te faafoe. Ou te manatua pea oe. Ou te le manatua lava sou lea. Lau Iesu. Iesu alofa i le sa fai ma manamea. Ia moni le faamagaloga i le va feagai lea. Ma tofi mai i le lagi manuia o le lumanai. Ia aua ne i toe aafia i se tasi. Apia e tofa, ua gata hoʻu manaʻoga, ʻO loʻu faamaoni ua e iloa. Hope to see you in heaven, honey, Tofa. Usi mai a lau faafofoga, Tala Fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. E toe faatalofa i lo tatou atunuu, tatou mafuta i le ogatotonu o lenei vaiaso, ia usi maia lau faafofoga, tala taulogologo mai lo tatou atunuu. Ua tolu nei aso talu mai le Aso Gafua na faasolomuli ai i tua e le Palemia galuega o le talanoaina o nisi o Tulafono Toe Teuteu. Ae alo muamua le Palemene e tagofia le lafo lona lua o le lē faatuatuaina o le Palemia ma le Kapeneta lea na tuuina atu e le sui faipule o le itumalo o Gagaifomauga Nu.3. O le Aso Lua na tolopo i ai le talanoaina o le lafo ona e le i saofia e ui sa malolo le fono mo le 2 itula ae tapena atu vaega sa fia manino i ai. Peitai e toe usu ane le fono a le Palemene i le tea o le 12 i le aoauli o le Aso Lua lava, ua nenefu ma le manino le Fofoga Fetalai ma fai ai loa lana faaiuga e toe tapena uma atu le lafo faatasi ai ma ni teuteuga ona faatoa tagofia lea e le Fonousu a Samoa i le Aso Tofi o le vaiaso nei. Ae o le tuuina atu o le lafo lona lua o le lē faatuatuaina, na fesili ai le Tamaitai Palemia i le Fofoga Fetalai e avatu muamua sona finagalo e faamalamalama ai le mafuaaga ua ia talia ai le isi lafo o le lē faatuatuaina, ae ua maea ona faia i ai le faaiuga a le Palemene i le isi foi lafo lava e tasi o le lē faatuatuaina, lea na manumalo le teena i le aofaiga e 34 faipule, ae 15 faipule sa lagolagoina. Na ave ai foi ma le tuualalo a le Afioga i le Palemia i le Fofoga Fetalai e tuuina atu muamua se fesili pe talia pe teena e le Fono Aoao le toe avatu o se isi lafo o le lē faatuatuaina. Peitai ua lē talia e le Fofoga Fetalai lea fesili, ae ua ia faailoa o le Aso Tofi o le a agai sao loa i le talanoaina o le lafo lona lua o le lē faatuatuaina. Na manino le finagalo o le Taitai o le Itu Agai i le Palemene i le Aso Lua, ua latou lē lagolagoina le lafo a le sui faipule o Gagaifomauga 3 ona e le o talia a latou teuteuga sa fia faaofi i le lafo. O le teuteuga o le lafo o lo o finauina e le Itu Agai, ia faamavae le Palemia ae fautuaina Le Ao o le Malo e faataape le Palemene ina ia toe foi le atunuu i se faiga palota tele. O lo o tumau le finagalo o le faipule o Gagaifomauga 3 faapea se vaega toatele o faipule o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, latou te le lagolagoina le toe faia o se isi palota e le i maea le 5 tausaga o le Paeaiga lona 17 o i ai nei a le Palemene. O le autū o le lafo a le Susuga a Laauli Leuatea Polataivao Fosi Smith, ia faamavae le Palemia ma le Kapeneta, ae toe filifili se isi Palemia ma se Kapeneta fou e faaauauina le pulega o le Malo. O vala ia ua finagalo ai le Fofoga Fetalai e tolopo i le Aso Tofi e talanoaina ai lenei lafo. Ma ua fautuaina itu uma o le Maota o lo o aafia ina ia faaoo uma atu a latou tapenaga i le Fofoga Fetalai, ia le silia le tatonu o le 12 o le aoauli o le Aso Lulu o le vaiaso nei, a o lumanai le Aso Tofi e toe tauaofia ai le Palemene. E tusa ma le $1.5 miliona tālā Samoa se fesoasoani ua fuafua e toe fausia ai se taavale e faapitoa i le galuega o le fasiina o manupapalagi po o povi, ina ia saga faatumau ai pea le tulaga lelei ma le saogalemu o aano o manufasi e faaaoga i taumafa. O lea fesoasoani ua faamautu ai se konekarate i le va o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva ma se kamupani Ausetalia o le a latou fausia lea taavale e faatotoga i masini ma isi mea faigaluega mo le fasiina o manupapalagi. Ua faatupe lea galuega i le polokalame o le Samoa Agriculture and Fisheries Productivity and Marketing po o le SAFPROM, ae lagolago i ai le Faletupe o le Lalolagi ma le IFAD po o le International Fund for Agricultural Development. O le toe maua o sea taavale fasimanu e afua mai i le lelei faagaoioia e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva o le tasi o taavale faapea na aumai muamua mo le faamoemoe lava o le saunia lelei o le fasiina o manupapalagi ina ia saogalemu tulaga uma mo le faaaogaina o aano o manufasi i le tausiga o le soifua maloloina. I le saini ai o le konekarate e faamautu ai lea fesoasoani, na faailoa ai e le Minisita o lea Matagaluega, le Afioga a Niuava Eti Malolo, o le taua tele o le tausisia o le saogalemu o le soifua maloloina, o le mafuaaga lea o le faaaogaina o faiga faaonaponei e faatino ai le saunia o aano o manufasi faasino le i povi, lea e faaaoga tonu i ai le taavale o le a i ai masini e faatino ai lea galuega. Ua maea le sauniga o le suaina o le eleele e aloaia ai le amatalia o le galuega o le fausia lea o le Ofisa Tutotonu fou o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva i lo tatou motu o Savaii, lea ua fausia i le taulaga i Salelologa. O se galuega ua faaalia e le Minisita o lea Matagaluega, le Afioga a Niuava Eti Malolo, a oo ina maea, o le a maua ai e le aufaifaatoaga i Salafai faamatalaga uma faatatau i galuega e fesoasoani ma lagolago atu ai le Malo i a latou taumafaiga, e le gata o faatoaga ae o lafumanu faapea faigafaiva. O lenei nofoaga fou o le a fausia i le tatou motu nei i Salafai, o le a fai ma vaaiga taulai ma fatu o le atinaeina o faatoaga ma faigafaiva. O le a avea foi ma nofoaga e faatautaia ma tuuina atu ai auaunaga tau suesuega, faalauteleina ai auaunaga ma le faatinoga o faiga faavae ina ia mautinoa le maua e faifaatoaga ma le aufaifaiva o le lagolago tonu latou te manaomia ina ia faatumauina le sologa lelei ai o a latou atinae. O se tasi o faataitaiga sili o le tutoa atu o le Malo e lagolago ma faamalosia le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva e tauala atu lea i le polokalame o tupe fesoasoani, Matching Grant Program, i lalo o le poloketi lenei o le SAFPROM. Talu lona faavaeina ua silia ma le 3,000 pisinisi tau faatoaga ua faamanuiaina ai ma maua ai punaoa manaomia mo a latou atinae. O aoaoga faapea ai ma le lagolago tau tupe mo le faaleleia o avanoa maua i maketi. O lenei polokalame o tupe fesoasoani ua tele lona sao i le siitia o le tomai i faiga faaonaponei mo faatoaga, aumaia o masini faatekonolosi ma le faalauteleina o le sao o faifaatoaga ma le aufaifaiva i le tamaoaiga o Samoa. Le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Afioga a Niuava Eti Malolo. O le Faletupe o le Lalolagi ma le Faalapotopotoga Tau Tupe Faava-o-Malo mo le Atinae o Faatoaga le IFAD o lo o lagolago i le fausia o le nofoaga tutotonu fou o lea Matagaluega a le Malo i lo tatou motu i Savaii. O le Kolisi o Aoaoga Tau Matata Eseese a le Malo o Ausetalia o lo o i Samoa, o se tasi lea o punavai o le poto aoaoina ua maua ai tusi pasi ma faailoga o le toatele o alo ma fanau a Samoa. O le tausaga nei, toa 89 ua faauu mai ai, ma o lea aofaiga e 40 tamaitai ae 49 alii. O le toa-10 o tamaitai mai lea aofaiga atoa ua latou ausia tusi pasi i le matata o le palama ma le fausia o alavai, le Plumbing and Water Drainage. Ua faatuina ai e tamaitai se matatia i lenei tausaga i le toatele ua latou ausia lea tomai tau matata eseese sa masani ona fulisia i le itupa o tamatane. Se tasi lea o faamaoniga o le faaiuga o suega a fanau uma a le atunuu, lea sa faailoa e le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu i se feiloaiga ma tusitala i le masina na tea nei. Sa ia faailoa ai le pau maualalo o le taumafai o le itupa o alii ae maualuga le itupa o tamaitai. O le aufaauu o lenei tausaga ua maua faailoga ma tusipasi i matatao o le kuka po o le saunia ma le gaseseina o taumafa, o matatao o le palama ma le fausia o alavai, faaleleia o taavale po o light vehicle mechanical technology, o le matatao o le folaina lea o le maa mo maota ma laoa po o le wall and floor tiling, ma nisi ua maua tusipasi i tomai i galuega tau tagata tafafao po o le tourism. A i le tala mulimuli o le Aso Tofi o le vaiaso nei sa faailoa mai e le tamaitai loia ia Unasa Iuni Sapolu e valaau ai mo le taimi muamua i le faamasinoga moliaga o le susuga ia Mau Hunt. Peitai ua faailoa e le ua molia e le o le Aso Tofi nei le aso 6 o Mati, ae o le aso 15, le aso lua lea o le masina fou o Aperila. O le faamasinoga faaitumalo i Mulinuu o le a valaau ai. O tala ia o lenei aso, soifua. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3. Hey, hey, this is Stofo Maggie, TJ Records. Come on. Yeah, yeah. Aya, vai me la sauliga. Yeah. Ali, ali. Ia, ou te toe ofo alofa atu ma toe faatalofa atu i le paia lasilasi o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Faatasi ai foi ma le tatou polokalame aemaise o le tautua faaauau pea a le Radio Samoa 1593 Amo i lana tautua faaauau pea aua le tautuaina o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei kelope le gata foi loa ia e faapitoa lava foi mo tatou i so o se itu o Niu Sila nei po o Aotearoa nei faapena ona e maua mai ai le tatou polokalame aemaise o le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. Malo le galue! Malo foi le alausu i feau ma galuega o lenei taeao, ia aemaise foi o lenei vaiaso lea ua tatou i ai i le ogatotonu galemu, ia o lenei foi vaiaso i lona aso lulu, faatasi ai foi ia ma lenei foi aso ua tatou i ai le masina o Mati, masina lona tolu lenei foi tausaga ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o lona uiga, ua amata ona tatou savalivali ma tatou tapenapena atu i le tau malūlū pei ona i ai tatou. Ia, o le tulaga lava foi pei ona masani ai le suiga o le tau i tausaga taitasi. Ia, manatu foi ua amata ona maea au fuafuaga ma nisi o polokalame faagasolo i le tulaga pei ona i ai tatou i le tau mafanafana, ia po o le tulaga lava foi ia pei ona i ai le sama i lenei tausaga. Ia faatasi ai la ia ma le tulaga lava foi e le mafai ona e faatamala ai ia i lau galuega ona o le tausiga o si ou aiga. Le gata i totonu o Aotearoa nei, ia faapena nai o tatou aiga o lo o faamuli ia ma tatalo mai mo tatou. Aua e mea manino, e i ai nisi o i tatou o lo o faapena ona toe foi nai matua i Samoa ia e aumau ai i le taimi o le tau malūlū. Manaia tele le faiga lena. Ia a oo foi la i le tau mafanafana, ia ona toe omai foi lea o nai matua i inei. Leaga e ua i ai le suiga o faalogona e ala i le tino, aemaise lava foi nai a tatou matua, ia ua faapena ona matutua, ia ma e aafia gofie le soifua manuia, ia ma le soifua maloloina i le tau malūlū. Manaia la le faiga lena, a oo loa le tau malūlū, ia ona agai lea i Samoa, ia seia oo foi le tau mafanafana ona toe omai foi. Ae i ai foi la nisi o nai a tatou matua, e matuai malolosi ia le tau malūlū. Ah. O le mea la lea, e le mafai ona tuua le faafetai ma le faamalo mo i latou, ia o lo o feagai lava pea ma le tausiga o nai a tatou tuaa sinasina po o nai o tatou matua. Malo le fai o le faiva, malo le alofa ia ma le tausia o nai a tatou matua. Na faamanuiaga mo tatou, ia pe a iu le tausiga e nai a tatou matua pei ona i ai. Ia, ma le tulaga pei ona i ai le ala usuai o le tatou atunuu i feau ma galuega o lenei aso, ia, tu ma aga masani, o nisi e usu i le taeao, o nisi e o i le aoauli, ia, o nisi foi e o i le afiafi. Pei la ona i ai matou. Lea la ua matou o mai, a e sao ai loa Pekelo, e usu oe i le ao ae usu au i le po. A. Ia, ae faafetai lava i le Atua i le ola ma le malosi ua tatou maua i lenei foi vaega o le afiafi ma le tulaga ia pei ona i ai le tatou polokalame ma le tautua a le Radio Samoa 15 93 Amo. Faafetai atu foi le susuga i le Alii Aoao ia Taito Taloto mo le tatou polokalame mo le tautuaina o le tatou atunuu. Ia e ala foi lea i le ta o le itula e 4 seia paia lenei afiafi. Ia a o le tatou polokalame lea ua tatou evaeva atu e seia paia le itula 10 o le afiafi a nanei faatasi ai ia ma le tatou Tala mai Samoa i lona toe faasalalauina i lenei foi afiafi taimi masani o le afiafi le tatou 07 e mafai ai ona e toe faafofoga i le auina atu a tatou tala pei ona i ai le tautua le tofa o Tagavaia Tipi o Tagavaia i aso taitasi i aso gafua seia paia ona aso Friday. Ua ou tilotilo atu, ia, lona uiga o le a tatou seesee atu i le tala o le tau, ia ona faagasolo ai foi lea o le tatou polokalame. Ia, o nai musika soififiloi le gata foi lea o tulaga pei ona i ai le tautua o le Radio Samoa ma le tatou vao filifili, ia, po o le tatou mau faa-Samoa moni pei ona masani ai le tautua o le tofa a Siava Tuipea Atonio i lenei afiafi. E faatalofa atu a lau tala lenei o le tau mo le so ma le aso a taeao. Uiga o le tau mo le so, e lelei uiga o le tau, o le a faalogoina le agi malosi mai o savili mai Saute i Sisifo i lenei aso. Faasoloina agi malie atu i le afiafi. Vevela faamauina e 23 tikeri ma le malulu e 11 tikeri. O le a goto ifo le la i le afiafi a nanei i le toe 4 minute i le itula e 8. Mo le aso a taeao e lelei uiga o le tau ma o le a faalogoina le agi mai o savili mai Saute faasoloina agi malosi mai le aoauli ma le afiafi. Vevela faamauina e 21 tikeri ma le malulu e 12 tikeri. O le a oso ae le la i le taeao i le 10 minute e tea i le itula e 7 ma o le a goto ifo i le toe 6 minute i le itula e 8 i le afiafi. Lau tala na o le tau mo le so ma le aso taeao. O savaina i le tala o le tau mo tatou faagasolo ai foi ia fuafuaga mo lenei foi ogatotonu o lenei vaiaso, ia ma tulaga pei ona i ai le faagasolo atu tatou i le faaiuga o lenei foi vaiaso ma le tala o le tau. E lelei lava foi lou silafia o le tulaga o i ai le tala o le tau mo tatou, ia ona iloa ai lea ma e silafia tulaga o au fuafuaga faagasolo i lea aso ma lea aso aemaise o lea taimi ma lea taimi. Tatou see atu i le tatou polokalame o le Mau Faa-Samoa Moni. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. E lelei ona vaivai ma le Malo. E faapea le tala, e taunuu le mamea mai Savaii ae uma loa le taua na manumalo ai lona uso o Lemalu i lo la va ma ʻAmaʻamalele. Le taua foi lea e faapea na tutui ai e Lemalu le alii i le tao ae lavelua ai ma lona soatau. E i ai ona maua lana igoa ipu o le Faataumamate ma lona soatau. Ona faapea atu lea o Le Mamea ina ua na vaaia se mea uiga ese, a o tō le sela o Lemalu. Talofa Lemalu, ua e vaivai a ma le Malo. O loo pine lenei lafoga a Le Mamea ona o se tasi lea o matai tautua i le suafa Le Mamea i Lefaga, vaivai ma le Malo. O upu e faailoa ai se faamalo ma se faaeaea i se taunuuga lelei o se faamoemoe po o se tagata ua ae malo sona taumafai. A malo alii le onosai ma le finau, ua leva ona e felafoaiina oe i puapuaga ona o le faigata o le aoga, ia a o lea lava ua faauu oe. E ua taunuu le upu E lelei lava le vaivai ma le Malo. Manuia lau faasausauga i lenei aso. 1593 Amo Radio Samoa. Tatou polokalame lena ma le tautua le tofa Siava Tuipea Antonio. Ia pei ona i ai ia lana tautua foi aemaise le faalauina o le tatou polokalame lena ia o le mau faa-Samoa moni ia faatasi ai foi ma nei vaega lena mo le silafia o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi o le mafuaaga o le suafa o si ou uso ia Vaivai ma le Malo. 20 minute tau 7. Nai faafiafiaga Sufi Floyd ma le susuga ia Betty Key. Ia, taualuga atu ai le tatou polokalame aemaise le tautua le tofa Asiava Tuipea Atonio ma le tatou polokalame lena i lenei vaega o le afiafi se isi ona faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa ma faafeiloai mo oe nei luga o le auala, malo le galue, malo le onosai, ia malo foi le tauatai. A faapea na te i luga o le auala ua manava galuega, faifai lemu lou sa, ioe, taunuu i le fale i le manuia ma le fiafia, o lo o maua le saogalemu mo tatou i le ogatotonu o lenei foi vaiaso. Eastern Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malōlō, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Taú po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Afia maua sosa Omega Car E anga lou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Talofa Samoa, o Atesh Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Radio Samoa 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. Lea ua tulai mai le tatou taimi le uati afa tonu le itula e 7. Ia, a taimi masani o le tatou faamanuiaga le aso fanau ma le aso soifua i le aso. Lona uiga, afai e i ai si ou aso fanau mo sou aso soifua, ia, ona e valaau mai lea i le tatou laina, pei ona masani ai le tatou tautua faamanuiaga. Ia, ma o le taimi faapitoa foi lena e tuuina mai e le tatou polokalame nei, e tuuina atu e le tatou atunuu le avanoa, ia, e faamanuia mai ai lou aso fanau ma lou aso soifua pe a faapea o le aso lou aso soifua. Ia, o talia la se tatou valaau po o nisi foi e faamanuia latou aso fanau i lenei afiafi seia ou see mai faafeiloai ma faatalofa nei i tatou paaga. A muamua faamolemole, aua ne i galo ia te oe share le tatou polokalame, ia ma like and love. Ia tatou evaeva afe lea ma le fiafia i lenei vaega o le afiafi. A. Faatalofa ia Panapa Tiota Malo, faafetai le faatasi mai. Aisa Maanaima, malo le soifua manuia uso, faafetai le faatasi mai, malo le galue. I luga o le tatou YouTube channel e mafuta mai ai, faafetai Amosa mai Melepone, paaga masani o le tatou polokalame. Alofa atu, faafetai Amosa, faafetai le faatasi mai. Le gata foi lea, tasi foi lenei paaga masani o le tatou polokalame. Nathan Levy, le mafuta mai Sini i Ausetalia, soifua manuia Nathan, alofa atu mo oe. Saloi Soafaneru, tasi foi lea tatou paaga masani. Ia, alofa atu, faafetai le faatasi mai. A Maua Sale, ia, vaavaai, lea o tele o tatou paaga masani lea ua mafuta mai lenei afiafi. Maua Sale le mafuta mai Tacoma i Amerika. Ia, alofa tele mo outou i lenei afiafi, faafetai le faatasi mai i le tatou tautua, aemaise ia le polokalame a le Radio Samoa 1593 Amo, ia ma lana tautua i lenei foi vaega o le afiafi. Aua ne i galo le aso a taeao lea e toe faatautaia ai ia le tatou fonotaga po o le fonotaga a le Palemene o le tatou atunuu, ia ma tatou iloa ai po o le a le tulaga o le a oo i ai ia, ia lafo pei ona i ai le aso Gafua, sau le aso Lua, solo koe ke ia, mea lea o le fai o le tatalo amata, ia ae toe sosoo atu ai ma le tatalo faaiu. E kama sese. Ae ko kalia lupe o maunu le aso a taeao. Po o le a se tulaga o la i ai ia le upufai a le tatou atunuu o Samoa ia ma lana Palemene. Aso a taeao, masalo po o se mea o le afa o le 9 agai i le 10, ia o le taimi lena o le a faapena foi ona maua mai ai ia nai a tatou faatalatalanoaga, aemaise foi ia nisi o tatou paaga pei ona live mai ai le tatou polokalame ia ma le Palemene o Samoa i le aso a taeao. Malo tutoatasi, alofa atu, malo tutoatasi, ia tasi na paaga o tatou polokalame le mafuta mai Waipahu, Hawaii. Ia alofa tele ma outou lenei afiafi, le alofa ma le agalelei o le Atua, malo le galulue, faamoemoe o na ua amata ona tau maua sina mafanafana mo outou ma taukia le malulu ia ma le snow pei ona i ai o koiga, ia ua tasi o le mea ua tou masani lava foi le tala o le tau i Amerika. A. Te uso ia Tiuna Vaelua, a ato. Na ou faitau i se tasi o ripoti mai le tatou atunuu o Samoa, ia masalo e toe faafofoga i ai le tatou atunuu i nisi o ripoti i luga o upega tafailagi ma le toe alia'i mai o le vaega lea e le itupa o tamaitai ia o le fananau ma tatia'i a latou pepe. Vaeane le faafofoga a le atunuu i lenei afiafi. O le mataupu la lea, na tupu mai se tasi o fioaga o le atu i tulaga le i le taulaga, pesega. Ia masalo e tau le gagāina foi lena, aua o lea ua sau i luga o tatou tala ma ripoti i luga o le tatou social media, ia aemaise i luga o upega tafailagi. Ia, ua fai si leva e le i toe alia'i mai ia lea ituaiga faafitauli. Peitai, ia, o le vaiaso lea na se i mavae atu nei, ia, lea sa toe alia'i mai ai le faafitauli lena i le itupa vaivai po o le itupa o tamaitai, masalo foi po o le tupulaga, ia, o lea ua aafia i le tulaga lea. Faatoa maua ina ua faananati atu le tamaitai lea i le falemai, ia, ma maua ane ai, faatoa uma ona fanau vaeane le faafofoga. Lea la na toe sau ai loa ma le siakiga a leoleo i le fale, ia, ae maua ai ia ua faapena ona maliliu nai pepe. Vaeane le faafofoga a le atunuu i lenei afiafi. Ia, o le tulaga lava foi pei ona masani ai, o a vaega e tutupu i le itupa o tamaitai po o alo ma fanau tamaitai, aua ne i oso ai i luga le tatou feafea a tatou matua. Tatou foi tamaitai, aua ne i e gatia vaega lena nai ou matua. Ia, ina ne i tupu ai se faalavelave ogaoga ma tuga i lou soifua, ona atili tele ai lea o le faafitauli. Nai vaega lena, lea ua toe tutupu mai vaega lena i lenei afiafi. Ia, o le vaiaso na se i mavae atu nei pei ona tulai mai ai le vaega lena, ia ua tafaanoanoa ai lava. O le mea moni lava, toatele o nisi o ulugalii e fia aloa. Le uiga o lena tala e fia maua ni fanau. Ia peitai ane la o le sau i luma o le saoasaoa lea ua i ai tatou, ia ua amata ona pule lava le tamaitiiti ia i lana ia mea e fai, ae sau ai i tua ma le tulaga mataga, ia o le faalumaluma ai lea o nai matua aemaise o nai aiga faapena foi ma nai ekalesia faaopoopo atu ai ma le nuu ma le afioaga. Tulaga la lena tatou tamaitai, lea ua uma ona fai atu le faamatalaga mo tatou ave mea tutupu e faapena ona toe aoaina ai tatou, ia ma tulaga e mea tutupu i le soifua ma le olaga o tatou, aemaise lava le itupa vaivai. Ia o le faanoanoaga la lena, a, masalo ai sa e nanaina vaega ia nai ou matua ma le tou aiga, ae o le faafitauli tele la lena ua tupu mai. Lea la ua taofia ai oe i le falemai, maliliu nai pepe, a o le masaga. Ma vai o le fai mai o le masaga. Sole ka fiola e talofa e. A, o le taimi lava la e tetea ai i tua, o le taimi foi lena e molia ai loa oe i le Tulafono. Nisi na vaega le tatau ona malamalama ma silafia e a tatou alo ma ni a tatou fanau lenei. Tasi mea o tatou matua. Tatou matua ua malamalama nai o tatou matua lenei taimi. E ui lava foi i se faanoanoaga o le a aafia ai nai o tatou matua ona e le o le vaega lena lea sa tuuina atu e nai matua outou e fai. A, ae leai se matua valea vaeane le faafofoga e i ai se vaega e faapena ona aafia ai lou soifua. Ia o le otegia ia o le mea na tatou feola mai o otegia tatou. O le otegia foi o tatou e matua e le o se mea leaga. O tua atu o na otegia, o lo o i ai le alofa ma se lumanai lelei. Tulaga la lena, a, tatau ai tatou i alo ma fanau tamaitai, le gata i totonu o Niu Sila nei, Ausetalia, Amerika, ia ae faapitoa mo si o tatou atunuu o Samoa. Ia i tou faaeteete, a tou o tou te tafafao, ia outou iloa tafafao, ia ma ia aua ne i afaina lou mamalu faatamaitai, ae le i oo i le taimi e tatau ai. Ia o nai vaega lena, masani ona ou talanoa i le tele o aso ma tausaga, so o se mea e te alu i ai, o lo o e alu ma ave nai ou matua. Lona uiga, a faaletonu le mea e te faia, ua faaletonu atu ai ma nai ou matua. A lelei le mea e te faia, o le siisii foi lena i luga, ia ma mitamita ai nai o tatou matua pei ona i ai. Nai fautuaga lena mo tatou le itupa vaivai. Tatou ina ia faautagia nai a faatonuga, ia aemaise nai aoaiga, ia ma fautuaga mai nai o tatou matua, ia ina ia iu lelei le aoga ma iu lelei ia manuia ai ia nai matua aemaise nai aiga. Soia ia le kakaa. Le isi le mea lena e ke, a, saveu, saveu i le telefogi, telefogi, telefogi ia uma age, ia o lena, o le mea lena e maua. A, lona uiga, ia tatau ona tatou usitai nai matua ma faaaoga ia upu ma timaiga ma nai a tatou matua ina ia iu lelei a tatou aoga. Ua fai si saoasaoa le tulaga o le gaoi. Ua taugata le soifuaga ae ua faatuputupulaia le alu o le gaoi i le mea lea ua i ai. Lona uiga, a leai sau tupe, aua e te alu i le faleoloa. A, a tele lou manao, alu e vaai sau kiapula e toto. Faapena foi la tatou i nei. Ia kua ia ia Samoa ia o la e faaletonu ana upufai o Malo, ia ma ua seasea toe tele ni galuega e maua i Samoa i lenei taimi. A o tatou la i inei i Niu Sila, sole ke fai atu se mau galuega. Ah, se mau galuega. A o le toatele o le au gaoi lea ou te vaai ai nei o tatou Samoa. Vaai ane lava le faafofoga, leaga e le tau le gagāina na mea. Tatou a tupulaga Samoa lea i inei i Niu Sila. Ou te le iloa i Ausetalia ma Amerika, a o totonu o Niu Sila, toatele o le au gaoi lea i ai o tatou. Ah, ua matua maimau le taimi sole. Tele galuega, tele galuega lele e te alu e sue ai sau galuega. Maua le tupe, pule ai oe i le faiga o lou olaga. A, ae ia aua, aua lava ne i e tago vale. Ka vaai atu i lea news, ka vaai atu i luga o le social media, o le matautia. A, ia ua matua, ua toatele atu le au gaoiga i lo le aufaigaluega i le mea lea ua i ai. Tupulaga, vaai sau galuega, sue sau galuega. A leai sau, a e le fia faigaluega, alu e ai oi oe le social welfare pe maua mai sau penefiti mai. A, a maua sau penefiti mai i le mea lena, ia, a le mea lea o lou alu e gaoi i le Pak'nSave, e gaoi i le Countdown, e alu e gaoi i le liquor shop, a, e gaoi i fale o aiga, a, e gaoi atu le taavale a lea, le taavale, a o mea o la e maluluina ai ma afugia ai nai tagata e le o e galulue e totogi a latou meatotino ae alu e gaoi. A, o le pati le lelei la lena o le tatou ata ma tulaga pei ona i ai tatou i lenei soifuaga ua tatou i ai nei. Sue sau galuega, fau ma soloi le galuega. Kagage e alu ke kae lapisi o totogi mai oe i sea, na e totogi mai oe le tupe. A, a mea la le maua ai sau galuega ma isi ko, te toatele o toeaiina la ou te vaai la faigaluega ma lou matua, ova i le 60 tausaga, a la e faigaluega. Ma oe e lele o na e faatoa 16, 17 ou tausaga, a e alu e gaoi. A o le mea matautia, e le i faia e ou matua na mea. A, mafua mai, malosi lou alu i kāiga. Ioe, ke alu loa i kāiga sese, tulaga na e maua ai tatou i lenei foi vaega o le afiafi. Faatuputupulaia pea le toatele o fanau leiloloa. Ioe. Ia. Fai ma vaai ane nei e tatou fanau ina ia aua ne i toe tupu mai nisi vaega ogaoga ma le matautia i lenei vaitaimi. 15 minute talo 8. O le fetu aolele ma le fetu taiala aoga amata e maualuga lana auaunaga tau Early Childhood Education po o aoga amata Samoa ma le Pasefika i Māngere. E i ai faiaoga lesitala ma faiaoga lagolago ua lava tapena mo le aoaoina o le fanau. E utiuti avanoa o lo o totoe, aua la e te faatuai, ae lesitala nei loa lou alo. Valaau mai i le 021 135 7897, 021 135 7897 e faatulaga ai se taimi e te asiasi mai ai. Talofa Samoa, ʻO Atesh Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Radio Samoa. 1593 Amo. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi, ia, ina ia tatou o ma nai paaga. Te Vinci Leonard, faatalofa atu, faafetai le faatasi mai. Malo tutoatasi, soifua manuia, ia le mafuta mai i Hawaii luga o le tatou YouTube channel, tasi lena tatou paaga masani. Aisa Manaima le mafuta mai Futiga i Amerika Samoa. Talofa atu Aisa, faafetai le faatasi mai ia te le uso. Queenie Savelio, malo le soifua manuia, Loto TK, le gata foi lea, Ta Steva, sorry. Alofa aku a Ta Steva le mafuta mai Canberra i Ausetalia. Ia, le gata foi lea si uso ia Lave Nanai. Alofa atu uso, faafetai le faatasi mai. Cecilia Tuigamala, soifua manuia Silia, malo foi le galulue i feau ma galuega. Ia, pei ona masani ai tatou i nei foi vaiaso. 10 minute ona tale o le itula e 8, ta 8 faatasi mai le susuga le alii fomai. Doctor Isaia Taualepini ma le tatou polokalame o lou soifua maloloina o loo i lou lava aao. Weta sister, alofa atu malo le soifua manuia i luga o le tatou YouTube channel. Ia, mai latou peo maua mai le tatou polokalame, alo sina aati. Alofa atu alo sina, faafetai le faatasi mai. Faamafanafana mo ita nei mapu i lou moega Mo i lou alofa leai ni fita Ne i galo le pologa i lou fiafia Nei mafaufauga ia e lagona Mo oi o tofaga oe i aso uma. Mo i le alofa le lagona A luga i loimata o le fiafia Mo i lou alofa o masina Faamafanafana i le igoa lela Mo i le alofa le lagona A luga i loimata o le fiafia Mo i lou alofa o masina Faamafanafana i le igoa lela Tau mai pe mafai ona sola lou alofa I lagona i lou fatua e iloaina Lagona e le agaga o le Atua Maua lou filemu ai ai ou puapuaga Aua ne i vaivai ai lenei olaga O le fili e lama tau lepetia Tau faasese mai ou mafaufauga A le to'i lalo manu malolo alofa Mo i le alofa le lagona A luga i loimata o le fiafia. masina, faamafanafana i le igoa Tolela. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O lea ua tatalaina nei mo fuafuaga faaletausaga le Pulega Nuu o Aukilani. Ae matou te moomia sou manatu faaalia, ia mautinoa ai o lo o matou uia ala sao. Agai ane i le akhaveyourSay.nz/our plan e faailoa mai ai sou finagalo, ae le i aulia le aso 28 o Mati. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Māngere e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! E auga e tausi, Nai faafiafiaga Sufi Floyd mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi ina ua 2 minute lea ua tea le itula e 8. Ia, ma o le foi ua toai taunuu foi le susuga i le fomai Dr. Isaia Taualapini ma le tatou polokalame o lou soifua maloloina o lo o i ou lava aao pei ona masani ai le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Faatalofa atu, malo le soifua manuia i lenei foi vaega o le afiafi, ia, aemaise ai foi ia le tautua pei ona i ai le tatou polokalame, ia, o lou soifua maloloina o lo o i lou lava aao. Ia, faatalofa atu mo nisi o i latou le mafuta mai i le tatou polokalame, ia, ae le gata foi lea, ia, o nisi o i latou pei ona faafofoga mai i le tatou tautua. A o le amatalia le tatou polokalame, a i ai se fesili e te fia fesili mai ai i le tulaga o le gasegase o lo o e aafia ai, ia, e maua le avanoa e te valaau mai ai, ia, ma e talanoa mai i le susuga i le alii fomai, ia, aua lava le tatou polokalame e pei ona i ai. Lona uiga, so o se taimi lava foi e tatala atu ai le tatou laina, ia, e taua le aumai o lau fesili, ia, aua lava foi ia le tatou polokalame e pei ona i ai lenei vaega o le afiafi ma le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. Ou te teine Samoa ia malamalama le taina o le sua le paluava ma le sulatoga ia manatua ia manatua Ao tupulaga talavou i nei aso ka se mana o faaalia le malu ai o tia le faa-Samoa ua na o le nanu. Ia, talofa, talofa lava le paia ma le mamalu o le atunuu ua mafai ona tatou mafuta i lenei itula afiafi. E faamalulu atu ona o le le masani a le tama nei mo IT things lea la e fesesegai solo ai. Ae faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu ua mafai ona tatou mafuta i lenei itula afiafi. Sui susuga i faafeagaiga i fatafaitaulaga e fia, ia aemaise foi o tamalii ma failauga. Tainane foi le tapuaiga a Tuasinasina i Maota ma Laoa, faapea le mamalu o le atunuu i tafa e fia o lo o tatou fesootai i fesootaiga i faaneionapo. Talitonu atonu e i ai nisi o mafuta mai YouTube, lelei, fai i tamaiti e faasino i ai le connect ina o le mea lena e faigofie ai ona e matamata mai i le presentation lea e fai atu i luga o le tatou mataupu. Ia ona ma faasolo atu ai lava lea, faigofie ai lea. Ae malo le soifua maua, viia le Alii i lenei itula ua tatou toe mafuta foi i luga o peau o le ea. E talitonu o lo o maua pea le soifua laulelei i lena itu i le alofa ma le agalelei o le Alii. Ae o lenei afiafi, ia, o lenei foi tatou toe feiloai i le polokalame lenei o le o lou soifua maloloina o lo o i ou lava aao. Manatua e tai lua vaiaso ma tatou feiloai. Ia, vaiaso, lua vaiaso talu ai sa tatou talanoa ai i se isi foi o mataupu taua i le totoga lea o le fatu. A o le masina, o le aso lenei, o le isi la totoga la e faatauaina i le kalena a Niu Sila, le health calendar a Niu Sila i le taimi nei, o le totoga lea o le fatugao po o kidneys. Lea la ua manatu ai, o le tatou mataupu lena i le aso lenei, o le a tatou agai se i tatou matamata ma talatalanoa ma faasoa i uiga la i lenei totoga taua. E mataulia ia, o le fatu, ia a o lea o le fatugao, ia o mea taua uma. Ma e fautuaina, afai e alu atu le faasoa, a i ai lava sau fesili i le mea tonu lava lena ua oo atu i ai se tala, ia, e leai se mea pe a e fesili mai pea, o la e feagai le susuga a Sau ma le tulaga lena, e na te faailoa mai ona tali atu lea o fesili, e mafai ona taofi le mataupu ae tali ma fesili au tonu lava i le mataupu i le mea lena ua i ai. E lelei le fai faapena i lo le faatalitali se i uma, e oo atu i le taimi lena ua galo lau fesili. Ae taua tele le mulimulitai mai i se faamatalaga o le a taumafai atu ai e faafaigofie ai ona faafoefoe le tatou mataupu i lenei afiafi. Ia, manatua foi o le polokalame lenei o lo o faapea ona mafai ona avatu ona o le lagolagosua a le tatou Leitio Radio Samoa e ala i le susuga tau pea na tatou mafuta ai pea. Malo le soifua Sau i lenei afiafi ua tatou mafuta ai. Ia, a faatasi ai la ma le lagolagosua a le Beta Dry Doctors and Community Trust. Fale Ofisa lea o Fomai i Magele, ia faapea ma Manurewa, na e lua clinics a le Beta Dry Doctors na i ai. A o le a faagasolo pea le tatou mataupu e pei ona tusia mo le afiafi nei. Manatua o le fatugao lea o le a tatou talanoa i ai, e ono afea atu ai lea mea ma lea mea, e fua lava i mea o le a come up i tatou fesili. Manatua foi e ala ona fai nei mea, le gata la o lou soifua o lo o i ou lava o lo o i ou lava aao, ae matau lele, o le agaga moni o le taumafai atu ina ia puipuia, sili le puipuia nai lo le tau togafitia. E taumafai ana ia, e lelei atu lena, e te faatalitali foi o le faapea o la e i le togafiti, ia e te le iloa pe te manuia i le togafiti. Ae a e malamalama i mea ia e tau taumafai faamatala, e te taumafai lava e fai mea uma e silisili ina ia puipuia ai ou totoga ma vaega eseese, ina ia aua faaitiitia le afaina i lea mea ma lea mea. A. Manatua la o le tatou mataupu lea ua tatou o le fatugao po o le kidneys. Ia se i tatou vaai la, o fea mea, o fea mea, fea tonu e i ai ia totoga o le tino. Talu e lua, e lua ia totoga nei, e faafoliga o ni pi, fatu pi foi ia, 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 ia totoga nei, ma e lua, e pei e, e pipii i totonu mai o le tua, i le vaega tonu lava lea i le manava, a o tua la le patua e pipii ai la fatugao la ia e lua a, e faatualalua i ina i tua o le papatua a o totonu mai a, na le vaega lena o le tino. Ia ma e fesootai mai ai i ina, ua i ai le fesootaiga la o o fatugao i ina i le vaega lena, ia ma ma le tulaga la lea i le sagavai foi lea lea e kuletia ai le feaulata, a pei ona outou silasila atu ai i le ata lena, ia fatugao e faamama le toto, ia ma faapena ona aumai mai le vai e sau ai la ma mea na ua faamama e alu i lalo i le i le tulaga lena le taga lena e koleki ai ia le vai, ia le faaulata la e fai i taimi e talafeagai ai. Ia o le o totoga la na e lua, e lua e mafai lava ona soifua le tagata i le totoga e tasi pe afai ua leaga le isi. Ia ae leaga o le tele lava o taimi, e leaga faatasi lava le lua lea ona o le tele o le mau mea o lo o i ai nei. Lelei. O le a ea le galuega a lenei, a lenei totoga, a nei totoga e lua pe a o le sao lea. O le a ea le galuega fai a nei totoga e lua? Na ua outou silafia ma faafofoga uma i ai tautau soo lava, o le faamama lea o le toto. Toto o le tino atoa lena. E tusa o le toto na e alu ana i fatugao, e faapena ona aveese mea e le manaomia, ae toe mitiia mea e manaomia. Ia o le, o le, e le gata la ina aveese ai le suavai mai le toto ina ia aua ne i ova le suavai i totonu o le tino, paleni lelei le tulaga lea i le vai i totonu o le tino, ia ma faapaleni ai ma mea o minerale taua la i totonu o le tino ma isi lava mau mea na, leaga o le mea lena e ese le taua tele i totoga nei. E faamama le toto ma faapaleni uma ai lava mea na e tatau ma sao lelei le concentration po o le maualuga o mea taitasi na e i totonu. Aua a le fetaui foi ia mineral e matua faaletonu ai lava le mea na e tau i le faapapalagi o le acid base, acid base balance. Tusa o le tulaga lena e tatau ona i ai ia vaega ia le toto ma vaega o le tino ina ia lelei ma atoatoa ia le gaoioiga o ia mea ma ia mea ma le anoanoai o mea e manaomia i le faasololeiina o le soifua. E le gata i le fatugao ae faapea i totoga uma lava. E faaletonu loa le paleni o mea na o minerale, ia ua out atoa mea uma na e taumafai. Mea la na e taua tele le vaai lelei o le fatugao, ia aua ne i i ai se mea e faaletonu ai. A o nai isi la nai isi la functions po o galuega a le fatugao e fai, e ese mai la le faamama, e na te fausia foi o polotini faapitoa e taumafai e control ai foi le toto, le blood pressure la lea. O lona uiga a faaletonu, ia ua faaletonu ai foi ma le control ina o lou blood pressure. Ia, tasi lea mea o lea e aoga ai le fatugao. Ia ma le isi mea, e i ai foi isi polotini faapitoa foi e fausia foi e le fatugao e faapea ona faaaoga i le fausiaina o mo musele mumu ia e ala ai ona mumu le toto. Matau mai, o musele mumu na o le toto, na e ala ai ona mumu le toto, e aoga tele o lo o manaomia e na te feaveaia le okesene. A, lona uiga a le lava ia mea na faapea ua vaivai le toto, ia lona uiga, e le tele, e le tele foi la se okesene o le a mafai ona feaveai. O le mea la lena e taua ai tele la le isi foi galuega lea a le fatugao, e faamama ma fai, sau ai polotini faapitoa ia e aoga i mea taitasi nei. Faatasi ai la ma le isi tulaga na, ua outou faafofoga soo i le mea lea o le vitamin D, e manaomia e le tino. Ia, ae le faapea na o le sau o le vitamin D e aoga loa. E manaomia le mitiia mai o le vitamin D i mea sau i tatou mea sami ma mea na, ae e manaomia le toe faaliliu i le i lona tulaga e mafai e le tino ona faaaoga. A le faia lena, o lona uiga e le e maumau e e le maua la e tatou le aoga o le vaitamini e e foi lele e manaomia e le tino leaga o le vaitamini lena e aoga i le i le mitiia o le o le mineral lea o le calcium ma le phosphorus e aoga tele mo mea tau ponaivi mai le fausaga o ponaivi. O lona uiga e faasolo ina vaivai la ponaivi pe afai o le faiga lea, e le lava le vitamin D. So o mea la na, o functions na na mo galuega a le fatugao e tatau ai ona nofo leaga e le tasi le lua ae tele. E tatau ona manatu mai. Ia, o le o le pei o le ata la lea ua tatou oo mai, o le a vaelua la le fatugao ona e vaai loa lea i totonu, ia ona iloa ai lea o nai tusa o se ata lea o se mea e tasi ae afe ma afe mea la e i totonu faapena, o mea e pei ni mo mea o mea faamama o la e i ai i totonu o fatugao nei. E i ai le mea pei se tamai ipu na, na e tau o le glomeruli po o le glomerulus, o i ina e alu atu alatoto ia ma vaevae ana i totonu, alu atu loa ia mo arteries, vaevae agai i totonu ma ia faaninii ia, e faigofie ona ona alu ese atu le mea me leaga na i totonu o le toto, e alu atu i totonu la i le afuafu na o le ipu na. O ipu la na e sau ai le suavai i fafo mai le toto ma aumai mea e le manaomia, ia ma tuu atu loa i totonu i le isi ala alavai la lea e alu atu nei lava ma alu atu lava faasolo lea e oo lava ina oo i lalo i le tagavai lea e maua ai le feau lata. O lona uiga o le feau lata uma lava, la e sau mai o i le fatugao. O mea ia e faamama mai ma aumai e koleki uma mai lava ma alu loa i lalo i le tagavai e faatalitali ai le taimi e aveese ai pe a manaomia le lagona le taimi e tulai ai. O lona uiga e tatau lava la, o le faiga la lena o le faagaoioiga la lena o le toto pe a oo atu i ina, ia a uma loa ona faamama ma toe foi mo veins, ia ma toe foi i totonu o vein lapopoa e toe faataamilo foi lea i le fatu ma mea uma e tatau ona i ai. O se ata faataitai lena mo le tulaga faamama. Ma te iloa e faamama ma faapaleni uma lava minerale ma mea eseese ae ese mai ia poroteini faapitoa na e fausia mai e le fatugao. Lelei, o tulaga la e masani ona leaga ai le fatugao, o a ituaiga mea e leaga ai le fatugao? Ia e muamua lava le mea ta te le mea e masani ona tupu, o mea ia o le lavea a. Mea nei mo so o se lavea e lavea mai le patua, mea na tou te vaai ai i le taaloga lea o le fusuaga e sa le tui o le tua a. Leaga e taulalata i ai fatugao i ina, e tui mai ai na lavea fatugao ona leaga laia ma oo ai i nisi tulaga a. Ia po o ni lavea foi e ono lavea mai tua ma autafa i vaega tonu lava na i ai fatugao, ia e afaina ai la le fatugao i mo lavelavea la, mo accident po o taavale po o mea faapena e lavevea ai, pau, ia ae afaina ai fatugao. A o isi la mea e ono afaina ai la fatugao, o mea nei e tau o mo waste po o toxins. O mea la ia o mea o mea na pe sa alu atu i mea tausami po o mea inu, ia a o isi foi mea, o galuega a le tino la e fai, e tau e le gata na maua ai mea lelei, ae i ai nai mea e le manaomia la e le tino e tatau ona aveese. Ia o mea la na e alu atu ai foi i le toto ma avatu i fatugao ma aveese. Leaga a faulalai mea la i totonu o le tino, e avea ma avea ma ma poison e ono afaina ai la ia tatou tino a. Mea la lea e tau ai le o le faamama o tino a. E i ai foi la ma mo fualaau la, me tulaga la ia o fualaau lea e faaaoga nei. E moi e tele o fualaau lea ua uma ona pasia ma tatau ona faaaoga i le taimi nei. E i ai dosage sao e tatau ona faaaoga ai, aua a le sese foi le dose, e afaina ai la fatugao. O le mea la lena aemaise lava pe a soona faaaoga pe overdose, overdose a. E i ai foi isi fualaau na e taatele i kemisi e faatau sao lava e tatou i kemisi po o le supermarket. Aemaise lava le fualaau lea e faaaoga soo i le gugu. E leaga tele leaga e leaga mo fatugao. Ia leaga o le a inu nei ona le tiga, ia a o le a taumafai ona e inu ia taumafai e aveese ae a la o le a leaga ai ou fatugao. Se taimi ona ou oo atu lea i le tulaga o le leaga o fatugao i mea na. Ia, le gata la ina leaga i mea nei o mea o ona eseese na, ae ono leaga foi la o siama. A sao ea le siama i fatugao, e ono leaga ia i fatugao. Ae i ai isi ituaiga siama e uma la lo latou le latou galuega i le mea la sa tupu i fatugao po o fea, po o le fatugao po o fea foi mea na tupu ai, ae te i ua mulimuli ane ua tupu, ua tupu ai le mea tau o le autoimmune disease. Tusa e taimi e tau fai le tau a siama ma, ma le, ma le puipuiga faanatura, e maua ai la mo mea tau o antibodies po o protini faapitoa ia e fai ma fitafita e agai e tape siama. Uiga e sau siama ae, ae maua ai mea ia. Na uma lea ua o siama, ua pepe ma o ese, ia a ua tele tele la mea i totonu o le tino, ia ona leaga ai loa lea o fatugao ma ia ma le fatu ma isi mea uma na. Lea na ou taua i le vaiaso lea, i lua vaiaso talu ai, ia le mea lea e tau o le rheumatic heart disease, e mafua mai, mafua mai le taimi lea na afaina ai i le siama lea streptococcus i le faaitinga, ia ma le i la i le fatugao ae faapena e oo mai ai le leaga i faiga na a le siama na. Ia, e le gata foi la ina leaga fatugao i na mau mea, ae aemaise la lenei vaitau i le tele o le faamai lea o le toto maualuga, o le suka, ia ma le tulaga mamafa mamafa tele lea e tau o le obesity. Leaga e i ai mea e ese mai i afaina taitasi la tou te faafofoga ai, e i ai mea tau o fufula e faaauau lava, e mafua mai i togafiti i faagasegase nei e leai ni siama na mafua ai. A o fufula la ia, e ave ma mea e faaleaga ai fatugao, faaleaga ma faiai, faaleaga le fatu ma vaega eseese. O mea na e matautia e tele faiga a le suka ma le toto maualuga i le taimi lenei i le fatugao, ona ua faateleina tele lea gasegase. Ia, ia ma isi loa la isi faamai na e faamai o le toto e faapena ona faaleaga ai foi ma le fatu. O a ni auga o nei mea o le fatugao ua faaletonu po o le renal failure? Ia, e tele lava ina amata mai, e amata loa ona faaletonu afaina le fatu, ia ona i ai lea o nai mea laiti e tutupu i totonu o le toto. E iloa i totonu o le toto, seiloga e fai la le suega o le toto faatoa iloa ai mea ia. E leai ni auga e faaalia i fafo e iloa gofie ai, a o la e na o le toto e iloa ai, aemaise lava pe afai o oe e maua i nisi mai pei o le suka la faataitaiga faaaoga ma le toto maualuga. Tou toto na e siaki, na e siaki e le fatugao. E se fatugao i mea na e fai, ma o le toatele o tatou na e, aemaise lava pe afai ua matutua, o tatou ua afaina o tatou fatugao, la ua i se vaega po o le numera 2 po o le numera 1, 2, la ua oo i ai. Aua e oo loa i le leaga i le level 3 ma le 4, ia o lona uiga ua oo atu lava i le tulaga e ono oo ai i le mea lea e taatele nei o le dialysis, ia po o a maua sou laki e te ono maua ai sau transplant o le kidney, maua ai le taotoga e aemaise fatugao o se isi e volunteer mai mo oe. A o a amata loa ona, amata loa ona ou fai atu e amata mai i e leai ni auga. Ae oooo loa ua fateteleina mea la e fai atu faatoa iloa a ua o le a ua fai si feoloolo i le tiga la e i ai. Mea la na e taua ai, tusa lava pe lelei lau faalogo i le taimi nei, lelei lava lau fesili i lau fomai po o a mai ou fatugao leaga na o le tui o le toto ia po o le siaki o le aulata, o mea na la e fai e siaki ai. O isi mea la e aliali mai pe afai ua leaga tele lava le fatugao ua oo loa ina aliali mai auga, ua amata ona le lelei lau moe. Ua e le moe lelei mai le masani ona o mea na ua le toe fetaui le paleni o tulaga o minerale ia sa ou taua e i totonu o lou tino aua o le galuega lena a le fatugao sa tatau ona sa fai. E matauina ai loa foi le ma pei ua amata ona fulafula foliga e oo lava i ou aao ma e ono pei e sela ai foi le isi taimi leaga o le fulafula lena o ou vae ma ou lima ma tulaga na, ia e fulafula ai foi ma māmā, ona ua amata ona ova le vai i totonu o le tino, na la e ua le mafai e le tino, e le, ua le mafai e le fatugao ona aveese le vai la ua ova i totonu o le tino, ia faapena ona faaputuputu i vaega uma lava, na e oo atu ai i māmā, faigataina ona manava foi i lena taimi. Ia e o faatasi lava la ma le tulaga ua tau le lelei foi lau tausami ona ua leaga uma atu controls la e i ai o le mea tau lagona fia tausami. E te ono vaaia foi ua lusi lou mamafa. Ia, aemaise lava pe afai ua vave tele le lusi o lou mamafa i le taimi lena. Ma matauina e lau feaulata, ua sui lona nau pei ua tau totoo tele atu a. Foi lea e leai se mea e totoo i se taimi se tasi, ae afai soo loa e iloa ai na foi le lanu o le fatu o le feaulata, le tulaga la ua i ai. O nisi o taimi, ia, e te faalogoina le tiga i le vaega tonu lava lena e i ai fatugao. Aemaise lava la pe afai o oe la e te maua i le mea pe i ai ni, ni tulaga ia mo maamaa ia tau o stones, renal stones. A tuputupu mea na i totonu o le tino, na e silafia lelei e tatou ia e maua le gugu. A tupu mea tu, ia e te matuai e lagona le tiga pe a ona tiga mai mea na. A tiga tonu lava la vaega na o le tino i le agai i tua ma autafa, mea tonu na i fatugao ia. Lelei, ia o a nai auga na, a, ia, o le mea e faaeteete gata tele leaga a faigata ua leai, ua leaga tele, ia, seiloga o le faamama o le tino, e le tau faailoaina lea tulaga na outou faafofoga i ai i nisi ua oo i le masini, o le masini lea faafetai i nei aso ua mafai ona faaaoga le masini e fai te alu atu taoto ai. E oo lava i le taimi nei o la ua mafai ona ave le masini a isi i le fale e fai ai leaga e umi tele ona e taoto i le taimi e faamama ai lou toto. E to fa i le 6 itula o e taototo i ina o taumafai e fai lau fua i mea la e i ai ma le staff la e i ai. E le o se mea lelei e te fiu e te aua so o le togafiti mulimuli lena e toe taumafai e faamama lou toto pe afai ua le mafai e ou fatugao ona fai. Ia, a le o lena, ia, e a i ai la, aua e le gata la ina faamama, ia ae i ai ma fualaau e tatau ona inu, leaga e le o mafai e le tino ona fai uma. E le o mafai e le masini ona fai isi galuega faaopoopo ia na ou fai atua mo le fatugao. La la e inu ai la fualaau na o toe na e talosia o faafofoga mai se isi o i ai i le tulaga lea e i se taimi a avanoa e mafai lava ona e faasoa mai i la oe foi experience le tulaga ua e oo i ai. Ia e le tautaua foi lou suafa, ae pau le mea, faafofoga, lelei faafofoga le atunuu ia i le lagona ma mea uma o lo o faapena ona e go through ai i le tulaga lea. A. Ia, na e inu foi la fualaau e e o faatasi ma le dialysis pe afai o la e fai le tulaga lea. A. Ua a leai loa, ia, ua, a maua sau laki pei ona ou taua muamua, ia, a maua sau donor, e maua ai sou fatugao, ia e mafai ona fai le taotoga e avatu le fatugao e faapipii atu i se vaega o lou tino e taulalata i alatoto na i lalo i lou vaega lea le auoga a. E faapipii ai i ina le fatugao, fatugao fou lea e i ai, ia ma tai atu ai loa i ina ma, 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 ia ua i ai le fesili, saunoa, lea ua maea, faafetai mo le fesili, saunoa. Faafeiloai atu le le agaga maualuga. Soifua manuia lau susuga. Saunoa ia. Talanoa atu le i lou malo i lenei itula o le afiafi. Faafetai. Saunoa. Malo le lagi mama le soifua manuia. Ia, faapena foi lau susuga. Ah, ua 50 ma tupu tausaga talu ou suka. Malo, malo le onosai. O le, o le mea muamua tatou te tatou agai i ai, o le mea o le meaai ma fesoasoani mai lau susuga i meaai e tatau ona faiga e faaaoga e aemaise lava le aumatutua i le meaai lea le aso, o le aso ma le, ma le taeao, o a meaai leaga o tagata ia mai suka, e le soona ai i mea tausami foi lele, e tele lava meaai e e le aoga ona tausami ai. O le uiga la o lau tala, ua 50 tausaga o ou suka. 50. Ae oo mai le taimi nei o le type 2 au. Lelei. O lou suka, e ofo lou family doctor i le e fesili mai ia te au po o le a lou talitonuga mea, ou fai atu ou te le tuasina tele fualaau. Ou te le taitai ou talitonuga tele fualaau. Pau lava le mea, o le mea lenei o le suka, e le tausi lava oe ia oe. A, le uiga lena o lau tala la e faafofoga mai tagata e maua i le mai lea. A, ia e tautuana, ia e tausi au mea tausami ma mea, aua a oo i le taimi pei la le mea lea ua talanoa mai le susuga i le fomai i mea lea o le fatugao. Ioe, o le tai 3 la masina ma fai lau blood test ma ou alu, a. O le mea la e fesili mai le fomai, po o a au meaai foi meaai, a. E isi tama noa ia Pene le i South a. O le tagata tonu lava na koe talitonu ia te au i mea nei o le suka, a. Sa faamatala mai e Pene ia te au mea o meaai mea uma. Lea la na ou tausi ai, a. Tulou lava le faafofoga a Samoa i le mea lea ua e taua i le feauvai. O le mea lea ia te au, e pei lava o le mea foi o le vai, o le malamalama ia, a. O lena foi la ou te talitonu ai, matuai, o lou suka o le 6, 5, 4, a. E le taitai alu i se 10 po o se a le tulaga o lou suka, a. O lea la ou te talanoa i ai au, o le tagata e le faalogo i le mai lea o le suka, e oo ai ona e tiga ai pe foi la na ou talanoa atu i lau afioga i le fomai. A e le tausi lava oe i au mai ma au fualaau ma au meaai, e leai lava se isi e te tua i ai. E pau lava le mea e tua i ai oe o le vaimama. Ae fai lau tala ou te oo loa i le mea lea ua ou tilotilo nai gasegase ia vaimama. Lau susuga i le fomai o matuai matautia ia koe na tele ta te ou fia o i ai. A le uiga lena o lau tala, lea ua ou 70 tupu ou tausaga. Malo le soifua. Ae te talitonu na e sau le vaai au le la le calculate pe foi. Na sau le vaai au le fale ma e tilotilo i lou suka. Ou te fa sue lou suka i le taeao e le igoa lou ki. E sue atu lava le 7. O taumafai lava le pinagi ia tumau ai. E oo atu i le ta 11 i le fai lau lunch. E fua foi. 6. O lea ke o lea ke faaagaga le tui. Oi, na te faaagaga le tui lelei. Ia, O le a le numera faamolemole? A le tui la, a o fai mai o fai atu lau fomai, a fua atu loa ua 4 pe 5, o tago loa lea e tusi le tui. Tusi le tui e whina ua ou masani ai la au ma ou alu atu ma ou tusitusi. O le o ke alu atu loa fusi au e lau e lau fomai. Whina nge ma ma faafetai mai whina nge ia te au lau fusi mea o o mea ai nei ai kono e e se taimi na ou avatu lea lau telefoni a sau. Ia na susu mai le lau susuga ka ka talanoa e e lei lau faasoa atu whina nge i lau vaega ia mai suka. A o lea ou te fai atu whina lau uiga o lou matua lea ua i ai, ua ou 73. A o loo malosi ia pei a te le mai suka. Ioe, upu moni a lea, a lea ua lima, ke sau mai Samoa ko alu 12 tausaga. Ioe. 74, 75 na ou taunuu mai Niu Sila. Na ou sau ai Samoa ua ou suka. Ia si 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 la lau susuga le fomai. Umi tele nei tausaga na ou suka ai, ae faafetai le agalelei ma le alofa o le Atua. Faafetai lelei. Foai lou malosi. A lea ou te talanoa atu ma ou fai atu sau advice ina ia tagata ia e maua le mai. Aua ke aua ke gaugau mai mo le meaai. Aua e o oe lava e te tua i le tiga i le mea lea. Aua e te oo loa i le mea lea o le vaimama, oi talofa e. Leaga ua ta tilotilo ou te alu atu i Samoa ma ou alu ou asiasi i nai tagata e iu lava foi nai tauaga matua i ai fesoasoani ai ma ave foi se faasoa i vaega ia e mamai suka. Sau talanoa atu ngā i lau susuga ma le polokalame i le susuga Sau e tu mai foi foi ia ma le susuga le ifo mai. Faafetai. O le mea muamua mea nei, o mea tausami. Lelei, faafetai. Ia e alo ese ma mea gaoa ma mea mea faapea. A tatou vaai i mea o falemai ae ke taoto ke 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 mai e. E pei foi na ke feika pe a mai le tausu ma le a. A le a o au le taeao na o le tasi lava lau tu lau ki lau ki. Ioe. Ia oo foi lea i le afiafi, ua foi na ke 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 ua ua isi taimi o le po ke fua o suka ua ua tolu. Ah. Ia fa mai loa lea o lou faamai taumafai foi ia inu lau ti ke le i moe. Ah. Ma kei ua moe atu lava ua moe. Ia lelei, faafetai. O le alu tele i lalo o lou suka. Malo le faasoa, faafetai. Ae momoli atu le agaga faafetai tele i lau faasoa, ioe, lau susuga i le fomai, ia ma aemaise foi le susuga ia Sau o tu mai foi le faasoa. Lelei. A o lou faasoa atu lena lea toatele e faalogo mai te au, toatele tagata la te silafia au. Lelei, Ia ta te musu e avatu lou talanoa i luga, a lou faasoa atu lena i le vaega ia e le maua ai nei mai o le suka. E le o se mai faigofie. A ia oe lava le vaavaaiga o oe, a e alofa ia oe ia oe, ma lau fanau ma ou grandchildren, ia taumafai e umi lou soifua. Ma tatalo i le Atua, ioe, fai galuega ma tatalo i le Atua. Ia sau faasoa atu ngā i polokalame, ae manuia lava ia ko taimi o le polokalame, Ia, lelei, faafetai, malo le soifua, faafetai. Soifua ia. O te... Ia, soifua. Faafetai, soifua ia. Na outou faafofoga Samoa se tasi foi o sui o lo o maua le mai suka. Molimauina le tulaga lea e le lelei ona fai lelei lou suka ne i e oo i le leaga o le fatugao. Viia le Alii o lena ua 70+ tausaga ae foliga mai o la e lelei fatugao. Mo le taimi nei, matau mai mo le taimi nei, mea na e taua tele, faaauau pea ona tausi i mea e tatau ona tausi ai, aua e le gata i le mea tau sami, ae faapea foi i lau exercise. Faatasi la ma lau moe, ia lelei lau moe, lea na ou talanoa atu ai foi i le isi po o le 4 vaiaso talu ai. Ae o le na o le tatou mataupu lea e fitotonu lava i le fatugao, lea na pei ona ou fai atu, e i ai taimi e oso soo se faapea la, ona o le felata'i tele o le tulaga lea i le suka ma le, ma le fatugao. A, leaga e lea faaleaga le suka ia fatugao. Ia, e faaleaga la pe a umi na i luga o lou suka, mea na e faafofoga mai suka lea i lalo i le mea e tatau ona i ai. O lona uiga e le sefe foi lou fatugao e umi o fai o gaoga pea lou fatugao mo lana galuega e tatau ona fai. A, e leai leai ma se isi e fia oo i lea tulaga o le dialysis, ia, po o le fai foi o le transplant, leaga e i ai complications o mea faapenei. A, mea la na e tatau ona nofotia. Faafetai le faasoa mai o le tama, e se taimi ia ou te toe valaau atu ia oe pe a maua lau telefoni, ia ona ou talanoa atu lea te oe i nisi tulaga, a, ae faafetai le faasoa mai. I le tulaga lea nisi ua oo i le, le, i le, le, le fai lea o le taotoga foi lele e sui lou fatugao, tusa aemaise fatugao o se isi e fetaui, aua e tatau foi ona fetaui toto, fetaui uma mea uma, leaga le na o le toto e fua i ai. Molimau ai nisi o lo o soifua i le tulaga lea o le matua manuia lava pe a saogalemu ma fai uma mea uma a. Ua ala la a i ai le fatugao na te faia le galuega lea ua le mafai e le lua lea lea na i ai ona fai a. Ia, a o lona lave lava la, ia e i ai foi la fualaau e tatau ona inu. E i ai si ona lave i le taimi o le taotoga pe iu manuia pe leai a. Ae a manuia lelei, ae uma loa la le taotoga, e i ai la fualaau e tatau ona inu inu pea e puipui ai lou fatugao ma oe. A, mea la na e faaitetegata ai foi pe afai e oo i le taotoga, a, e tatau ona nofo uta i ai. A, mataulia mea tausami ma mea inu i le taimi la ua e oo i le dialysis, e fautuaina le faaitiitia o le tagofia tele o le masima. Sima ia ma mea ma mea faapena e i ai ia isi minerale na e i ai le potassium ma isi lava ma lona uiga e faaeteetegata tele au mea tausami pe a e oo i le tulaga lea ua oo i le dialysis ua le aoga ou fatugao. Ia ae oo foi la i le pulotini ma mea mea tau mea e maua ai lau suka e faaeteetegata foi na e iloa e outou na e i ai. Ia aua e matua faasa ona e toe tagotago i nisi lava mea e ono inu e ese mai le vai, a. E oo foi la i le vai, ia e tuu e fuafua tatau foi lau inu i le vai ia aua ne i ova le vai leaga e le o mafai e le fatugao ona fai, na fai o la e fai e le masini, a. So, mea foi la e faaeteete foi la nei ua faaaoga fualaau foi ia e faatau sao mai le kemisi, leai e le faaaoga foi na iloa e tatou na e ua i ai i le taimi nei. Mea na e leaga tele pe a oo i le tulaga lea, ae onosai pea leaga ua leai lava se isi mea e mafai ona toe fai ia outou na toaga pe fai tou mea na o dialysis faamama toto a. Ae lelei, o le a o lea e taatia pea mo nisi fesili, o lo o tatala pea le avanoa mo nisi fesili e e mafai ona fesili mai pe afai e i ai se mea e te manatu e te fia faasoa mai i lenei afiafi. Lea ua i ai le tatou faaopoopo, saunoa. Ia, talofa lava. Malo le soifua, faafetai o le pe mo sou avanoa ou te fia o le tau faalogo atu lava le isi polokalame. Malo faafetai. Talofa. Faafetai. Ia, afai o le maua se avanoa e faasoa atu ai. Ia saunoa. Taua, taua tele. O, o au e le mamao atu mai ina i le mea lena i le ofisa. Ia, oi, te ia. O, o Wiri ia, o lea ou te nofo ai. Oi, ia, oi, te fefe. Ia, ana iloa au e sau tatolu. Ia, e i se taimi a tou a maua se avanoa. Lelei, lelei. O le upu moni lava la i luma o le, o au le ua 87 tausaga nei o tausaga. O le upu moni lava, e leai lava se mai ou te maua ai. Leai lava ma se mai e tasi. O au ana leai le mea sa ou lavea i le galuega i nei, sa faia lou taotoga i Niu Sila na ou lavea i le tausaga e 92 i le galuega. Na ui ai ou lou tuasivi. Ia, ona fai ai lea o lou taotoga e tatala faaono i lou taotoga. Ia, a o lenei lava o le upu moni lava, leai lava e oo mai i le taimi lenei, leai lava ma se mai ou te maua ai. E, o lau fomai o i o le tala i ai, ua leva tele, leva tele ona vaai au e, ia ua uma atu le isi fomai ua maliu. Ia, a o la o lo o i ai se isi o fomai o lea ua 30 ma tausaga o laitiiti si tama igoa ia, o le Initia Siva Kumar, e taua au o lona tama. E tau call dad mai ia te au pe a ou alu atu. E, o le upu moni lava e fesili mai ia te au pe ise po o le a le mea ou te manao ai. Fai mai e i ai lona talitonuga aua o le a ou o le a faamatala atu uso i lau susuga. O le mea foi lea o lea ou te manao ai a i ai se avanoa foi lea ou te tali faasoa. Te po o fea le mea o lo o e susu ai, e tuu mai lea e mafai ona ou alu atu. O au. Ia, ai nei te, mai nei te ua galo atua. Ia, na na tuu mai lau numera na ma lou suafa ia tatau. Ia, na na ou talanoa vili atu lea se taimi a ta talanoa Ia, ai. ia, le isi mea, ia, ia, ma sili atu ngala ngala upu, ai upu upu le taimi ia. Ia, ua tau lata uma foi le taimi. Ai, e, e faigofie ou te look forward na le taimi ta te feiloai ai. Ia, e taua ia te au. Ai faasoa pe se ia, se taimi toe. Ia, saunoa. Ona, tele le, tele lava se vaega taua. O au nei talu o au na ou taunuu mo tausaga, na ou sau i le vaalalo i le tausaga 58 i Niu Sila. Ia, ia. O lau ulumatua foi lea i ai nei ua 66 tausaga. Oi sole, ia, lelei. Ua fai whanau, whanau, whanau. Toatele tamaiti. Ae le uiga o lau tala, o le alofa o le Atua, o lo mau o lo malosi. O le foi sa o lo o taavale lava. Malo, faafetai i le Alii. E le o au la, e le o le tagata. O le uiga moni lava o lau faamatalaga, o meaai lava na tausi mai ai au e matua, o matua sa tausia au, o meaai e oo mai la i nei. O le mea lea na tau, e le mamafa i lau faalogo i taua, o mea nei o mea taumafa. Mea nei o meaai. Le ua tutupu ai nei mau faalogo, o taita foi ta te le malamalama i nei gasegase, aua e leai ni mai faapeneiga mai i Samoa i ia aso, ia ae ona o nei mau maʻi, ia ou te iloaga lava, ai ia o mea nei o meaai o au ia. O le tala moni lava, ou te le tuua ia mea lololo. Ae pau lava le mea le aveesea ia te au i au meaai, o mea o mea o polofeu. E te silafia foi ngā meaai Samoa foi le e fai le mo o le miti faapolo foi e faamafu tuu ai polo i totonu. A. Ia. Ia, o au meaai lava ngā e oo mai le aso. E oo mai le aso. Pau lava le tulaga lau faaletonu ia te au ua leai ni oloa, ua leai ni mea faigaluega, ua leai ni nifo. Ioe, o le upu moni lava i luma o le Atua uso. Te manao ai se taimi ta te feiloai ma ta te faasoa lelei foi lele so le olaga lenei ta te ola ai. Ua lelei. Ua matua talitonu lava foi lau fomai ia te au e tau contact mai ia te au. O tele lau fautua ia ia foi ngai mo fa o te so se mea fesili mai o te tataga faamatala i ai. Ia, Na ou olaga atoa le ae ua uma atu ai ngā suesuega o masina uma o te alu atu ai e sue le koko, sue le uma, sue atu ai. Ia koe vili mai loa ke lako faapea ai ua i ai se mea ua faaletonu. Alakua mai tali o. Lelei. Vai. Ia. Le la la tuu mai pea lau numera na ou vili atu ai lea taeao e fai se tatala. Ah, ou te ou te oo atu ai i lou maota lea ua ou vaai atu lea e te lata mai i i. Ae ou te fia talanoa atili atu ai leaga o lea ou te manao e aumai lau susuga i le taimi ou te talanoa i mea tau mea tau sami ma le exercise ma mea na a. Ae malo o le a tuu ifo ia sau lau numera na tau e a ae faafetai tele lava le faasoa mai ua avea oe ma molimau ola i le mamalu o lau faafofoga. Faafetai. Alofagia e le Atua oe foi ma le galuega o lo o faafeagai. Faafetai lava. Ia ave o se fetu populo i finagalo o le Atua leaga o le soifua ma le ola o le se mea se tagata o le Atua ia e alofagia foi e le Atua oe ma le aiga se au ma galuega a le ua ou fai atu e i maua ni avanoa e taua le fefaasoaai ina ia aua foi la outou galuega e le faigofie le mea na faaaoga leaga o le tele o isi tagata aua o au nei e le tago i se fisi string le olaga atoa e oo e oo i se asikulimi never ever ia pau o le ou te le tago foi i se kofe Oka. Na o le lautia na o le lautia ma le koko Samoa e le pau lava lena ou te le tago foi i se koko palagi. Lelei. O le normal po o le natural. That's all my life. Ou te look forward i le ta feiloai. Yeah, okay, I Te will valaau do. taeao. Yeah, okay. Faafetai tele lava. Yeah. Ia manuia le po uso. Ia faapena foi le so. Yeah, okay. Lelei. Yeah, lelei. Ia, la atonu nei se isi fesili faailoa mai. Ia lea ua i ai le fesili, saunoa. Talofa, Tolting. Soifua manuia, lau susuga. Manaia polokalame. Faalogo muamua. O ke o tausaga lea na tea nei i le latalata i le ogatotonu, faatoa ou maua ai i le mea lea o le suka. Oi, sole. Ua ou te i lou alu atu i le fomai ae fai mai, o lea ua i luga tonu lava o le pa, o le taulaga e inu i le fualaau. Ou fai atu, ae, e te le fia inu fualaau suka. O lea lava e lelei lou suka. Ia na ou alu loa le, ana fetaui la ma lou alu i Samoa, ia ua tele foi le mea lea o le aikolo ma mea. Tua tago Ua tele foi le. 85 nei, e valu, na 85 nei ou tausaga i le faaiuga o le Malo masina soifua. nei tea nei. Ah, mui oe. Le masina nei tea nei. Leaga o le aso 29 ia leaga le isi 29 o Fepuari na o le 28. O le, o le, e, ua, e talanoa mai nei i le mea lea o le fatugao. E, o le a le mafuaaga o le le moe lelei i le po? Lelei. A, e tele mafuaaga. A, Ia. Ua na o le, o le fatugao faaletonu, le isi mafuaaga. Nana ala ai ona tau, ae tele ona mafuaaga. Ae ala ona le lau moe i le, i le leaga o lou fatugao, ona ua le paleni minerale e talafeagai mo lea mea ma lea mea i totonu o le tino. A, ia, o le maua ai loa sau moe ma faale, ma atili ai ona faaletonu. A, mea lena e faapena, i le mea lea tau fatugao ia, a, ae tele ai isi mafuaaga o le lelei ona moe. A, a leaga foi lou suka, e faapena foi. A maualuga foi lou toto, e ono faapena foi. A, tele lava mafuaaga. A. I, ua, ua leva la, ua leva la na maua le mea lea o le toto maualuga. E le i leva ona ou sau i nei a o maua le toto maualuga. A o le suka la, faatoa ou maua i le tausaga lea na tea nei. A o le uiga o lau tala, o le mea lea o le moe i le po, ou te moe lelei lava, e leai se mea o faaletonu, pau le mea, ou te moe loa i le ao, fai loa sina au miti i le sina nap i le ao, tupu loa ma le faalavelave. Ae afai ou te le moe i le ao, e taoto atu lava faatoa tea i le taeao ta o le 5 po o le afa o le 4 i le vaveao. Ae afai la ou te moe i se taimi o le ao, ia na maua loa le mea lena po o le ta o le 3 ae ala. Ae le faapea se mea foi lea e masani ai. O le mea lava lena ia na oo i Samoa lava ia o le taimi lava lea ou te ala ai, o le afa o le 3 ta 4, ua ala i feau ma galuega foi i Samoa. A o i inei la, ia o le taimi la lea lea e ala ai ona ou fai atu, e fai loa sau miti i le ao, ia tupu loa le faalavelave. Afai lava e ala ma le 12 e ta lava le fia le toe moe, fiu lava le mea toe taavalevale le toe fia moe ma tau foi le o lea sa fai si mea pui le ao. O le mea la na o loo i ai le eseesega ua e taua nei la le le moe, ona ou faapea loa lea e tatau lava la ona ou fesili. Aua leaga o tou susuga i fomai lea e i ai le aoaoina o lea vaega, e i ai se mafuaaga i le va o le fatugao ma le le moe. Ia aua leaga e maua au, o lea ua ua leva ona ou maua i le toto maualuga, lea faatoa amata ona ou alu i luga. E oo foi la i le A tuu mai lau, ne i te i ua galo atu, na tuu mai lau numera ia, ia Sau, ou te toe vili atu. Leaga e i ai le polokalame la e fai nei i le Beta Drive, ua leva ua e saunoa mai ai, e mo, e, la e fai mo, mo e o lo o i lalo i le clinic lea le Beta Drive, a, e, e, e maua le mai suka, e maua le mai suka, a. La la e fai na amata nei, a, sa manaia le matou polokalame nei sa talanoa ai la i mea ia, a. O lo o maua le avanoa, pau le mea ta talanoa na vili atu e, e mafai na e, na e, na e, na e join ai pe a finagalo ai, ia pe a tusa ai ma fuafuaga uma i ai, ae se i ta talanoa na, na logo atu ai, e manaia le faalogologo ai i le, i le mea lea o le suka ma, ma ona afaina la i ai ma le fatugao. A. Ia, ia, ia. Ae na pei ona fai atu, na, na o se pauna o se, e le faapea na o le, o le faaletonu o lou fatugao lea e i ai. Ae so o se isi lava suka, ua i ai, ou te talitonu lava ua e oo i se vaega ua faaletonu fatugao ae le i aliali, e le i iloa mai, leai ni auga. A, mea lea o le taua muamua, o la ua amatamata, ae le i, leaga o le isi mea, e faasolo foi le matutua, ae faasolo i lalo ia, ia, ia le, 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 foi le galuega ua vaivai foi ia totoga taitasi, a, e iloa lava la i toto pe a, pe a tui, a. Mea na e ese taua e malamalama uma i le tulaga, mea na e fatugao ma lana galuega, i leaga e le na o le fatugao, o le koko ma mea uma ua faasolo uma ina matutua ma amata ona faaletonu foi pe a le manao, le lelei tulaga na e faafofoga ai, tausami, ia ma, ma exercise ma le moe ma mea e tuufaatasi uma. Afai ua inu fualaau e tatau ona inu fualaau, afai o le tui e tatau ona fai pea ona faatonuina e le fomai. Ae mafai foi ona toe tuutuu i lalo togafitiga pe a lelei na fai mea uma na atoa ina ia atoatoa. A. Ia, o le tausami, o leai la se vai o tama na, so o se mea lava, ioe, e lelei lava lau ai mo le a lava le mea e i ai, so o se mea lava. Ia, a leaga ua ua tailoa lava mea e faaeteete ai pei la mea sumalie ma mea faapena. A o le mea ona ia ua ou iloa le fai o le o le o le a foi, o le filiga o le koko maualuga o le mea o mea o Ia, ma le mea lolo. Ia, ua ka malamalama lelei lava la ia i tama na. Ia, ma e afai foi la, ia e fai lava ma le fuafua, a ua fai nei, aua ne i toe faia se i Aua le faia soa. Ua ioe, aua faia soa. O masani ia la le soifua. Faafetai. I look, ke look forward ka talanoa se taimi. Ah, nga ku mea lau number, ia, ka faasoa le se taimi, I, ke look forward ai i faasoa faapea i le taimi ma toe talanoa ai. Ah, Ia, lelei. O le tatou taimi, malo faasoa mai. Ah. Ia, e lelei, faafetai lava. Faafetai ma la. Ia. Lelei. Ia, ona ua faalatalata tau i pea sau lau numera a ua tau lalata le tatou taimi ae na ona toe faamanatu atu lava. A manatua lea na ou taua o lo o fai le polokalame lea o le suka, fale faapitoa mo e o mai suka i le Better Drive Doctors e mafai lava ona e join pe a e vili atu ai. Vili i ai le clinic, suea le number a le Better Drive na e tatau ona silafia foi, a fesili tamaiti e iloa uma i luga i le internet le mea lena, numera e vili ai. Vili fesili mo Talaleu, Talaleu, e faigofie ona maua ai se faamatalaga e uiga i aoga la faagasolo nei aua e le totogia. E maua lou avanoa, a maua ai le avanoa, ia e mafai ona e alu atu tatou faasoa ou te i ai i le faiga o polokalame la e i ai ma fomai ulu a le clinic, ia ma faapena ona tatou faasoa i ina sa amata i le aso. O le mea la lena e tatau lava ona utagia mai le avanoa o lo o i ai i lenei taimi. Ae a e fia manao lava, e mafai lava ona tuu e lau telefoni, e mafai ona ou talanoa atu i se taimi o lata mai, aemaise lava pe a i ai se mea o faafatulu ai lou mafaufau i le gasegase lea o le suka. Lelei, faamanatu atu, o fatugao, e i ai taimi ua e amatamata leaga lemu lava, e toa iloa ai foi ia nai auga na na ou taua taitasi, ae la ua leva ona amatamata mai lemu mai le sau o le leaga o le fatugao. Ma seiloga e tui le toto ona iloa ai lea. Ae a iloa foi la le tui le toto, e toe follow up la ona iloa e siaki po o le a le mafuaaga ae po o faasolo ina lelei, Ia, ae pe o le a le mea e tatau ona fai i ai i lena taimi, a. Mea lena e taua ai le, le, le aua le nofoai pe afai o la e te faalogo faapea lava oe la e lelei. Sa i ai lava se isi na molimau nei i le matou polokalame na fai, nana pei lava e faapea ana ia o la e lelei, ae fai atua test ma mea la ua faamalamalama atu, ia ua oo i se tulaga leaga ona fatugao, ia ua faaeteete gata le taimi nei e ono oo la i le dialysis i se taimi lata mai. Mea na e faaeteete tele ai i fatugao ma mea ia i te i ua e faapea seiloga e laloga ia lea mea ma lea mea ua auga pei ona taua. Leai, vaai le fomai, ia ma fai tulaga uma e fesili ai faamolemole po o a mai lou fatugao, o a mai lou fatu, a o a lea ma ma faamalamalama ifo le fomai i mea na e fai. Ae afai lava ua e oo foi lava i tulaga lea o le dialysis ia ma le kidney, ia malo le onosai. Taumafai pe fai tulaga uma ua i ai, ia ma tatalo pea. Manatua foi, o tatou ia na ona faatino lava galuega, a o le faamalologa moni lava ia o le Alii. Aua ne i galo le tulaga lena. O tatou galuega e fai i lalo nei, a o le faamalologa moni lava e mai le Alii. Tatalo lava i le Alii e fesoasoani mai i mea la e taumafai e fai i lenei taimi. O le soifua ia e le iloa e se isi na o le Atua soifua na te silafia lena tulaga. Taua tulaga lea i fatugao, tatou ai mo le gugu, tautuana tatou ua faateleia foi lea faamai. E vave ane o le aga o fatugao e faiga maamaa lena ua taua. Ae afai ua e oo i maamaa ua fai lava se leaga tele. Aua e poloka ma tiga ma leaga ma saga leaga, ia e oo foi i le faamamatoto pe a, pe a le, pe a le atoatoa. Ia, ae ona o le tatou taimi ua, ua, ua taunuu mai i le faaiuga, e talitonu ua lava nei tatou talanoa foi i lenei taimi, e toe tatou toe feiloai foi i le lua vaiaso, tatou saga faasoa ai pea le isi, le isi mataupu foi lea soo atu ai. Ae mo le taimi nei, faamalulu atu pe afai ua i ai foi se patu sala, ia, ae matua atu lena. Faamanuia le Atua i malologa i le afiafi, ia tatou feiloai ai foi i le lua vaiaso o lumanai o le tou auauna nei i se tauapine. Soifua ia. E tolotolo i Matautu ma le penisula mai Mulinuu Le tai tupito i Apia Si ou taulaga manaia E fepulafi mai i le sau O ata uma o fetu o le lagi E sulugia ai au masia uhani A o masavalivali Le masina sei e susulu Ia Samoa lou atunuu Se i fai ma fiafiaga I e vaga o tene matama O loo sisiva ai ma pepese Matata latou ukulele A o maevale i lalo o le liu Na o au masia o pele. Nofonofo i Whanganui Le isi taulaga o Samoa nei Ae manatua pea o Upolu O le igoa lea o si ou motu E le mafai lava ona galo Le tafetafe malie o Vaisigano O lo o nofonofo ai. Le ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei foi vaega le afiafi, ia ma le tautua le Radio Samoa 15:93 a mo 5 minute le ua tea le itula e 9. Faamatafi atu le tatou polokalame ma le susuga i le alii fomai Dr. Isaia Taualapini, ia ma le tatou polokalame pei ona masani ai. Ia le foi faatasi mai e auauna a le Atua, aua foi le taualuga o le tatou polokalame i lenei po o le taimi o le filifiliga, Pastor Robert Utumapu, le gata foi lea Pastor Tavita Levuka, ma le tatou polokalame pei ona masani ai. Ia faamanoa mai le itula lenei tatou te mafuta ma faalogologo le upu faauuina a le Atua e fesoasoani mo tatou taualuga foi feau ma galuega o lenei vaiaso. Sumaia faafofoga. We lift our nation unto you. Lord, let your glory fill this land. It's your desire, oh Lord God, into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the goal. Samoa, come to the Lord. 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 Ua matou si'i atu lenei atunuu, Iesu ia tumu i lou mamalu, o lou finagalo ia o mai uma i le malamalama o lou alofa. E toatele i latou i le vanua filifiliga, faatali le valaau. Samoa, sau ia Iesu. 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 O le a tatou amata i se tatalo. Matou viia oe le Atua i lenei vaega o le afiafi. Hallelujah. Fai ona matou oo mai ma aulia lenei vaega o le po. Amen. Ona o le tausi mai a lau afio. Matou te faafetaia oe le Atua. Praise God. Aua na le seanoa lou faamaoni ma lau tausi mai. Le mafai ona matou maua lenei taimi ma faataunuu lenei faamoemoe. Ae matou faafetai le ola, faafetai le malosi, faafetai le mana o lau faamalologa i ou tagata aemaise o i matou uma i lenei po. Tai foi lau tausiga i le matou atunuu o Samoa e amata mai ona taitai. E oo lava i so o se tasi. Iesu, faafetai le Agaga Paia, ua matou te valaaulia lava Agaga Paia fesoasoani mai lo matou faatauvaa ma lo matou vaivai. Faamanuia le polokalame lenei po i lona amataina. Faamanuia foi ou tagata o e o le a mafai ona faafofoga mai ma maua lenei polokalama i lenei po. Faamanuia i latou, manuia foi lau auauna o tiute lenei afiafi. Uma le galuega a le tagata le Atua o auauna le aoga i matou, a o le viiga e foi atu ia te oe lo matou Atua. O le matou tatalo lea, faamama, faamagalo matou faaletonu. Iesu le mana o lou suafa, ua matou ole ma tatalo atu ai lenei po. Amene ma amene. Amen. Ia. Praise the Lord. Ia le Atua, Samoa le atunuu, ia, faatalofa atu foi i lenei vaega o le po, le afiafi o le tatou polokalama o le taimi o le filifiliga. Ia, malo le soifua manuia, malo le pale, malo foi feau ma galuega o lenei aso ua mou atu le malamalama oo mai le pogisa. Faafetaia le alofa o le Atua, ia, i lana pule faasoa ma lana tausiga i lo outou soifua. Praise the Ia, Lord. a o so maua foi ola, ia, faatalofa atu ai i auauna a le Atua, soo lava se fatafaitaulaga, ia, malo le onosai, malo le faapalepale i a outou susuga i faafeagaiga e talitonu e le faigofie, ia, ae tatou te faalagolago i le fesoasoani mai a le Atua e faigofie ai mea uma, ia, o le tatou tutū ai i le tauavameaina o le galuega a le Atua. Amene. I ona ituga eseese ae sili lava le soifua faaleagaga o tagata. A faatalofa foi tuaasinasina o le atunuu, ia, ma i latou e masani lava i le tulituli mai o lenei polokalama. Praise God. Fea lava le atunuu, fea le pitonuu o e maua mai ai le polokalama, malo le soifua, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo ia te outou uma. Ia, la tatou o le amataina o le tatou polokalama i lenei po e pei ona i ai, ia, o le tatou polokalame masani po aso lulu taitasi, taimi o le filifiliga, tuuina atu le auauna a le Atua, Susuga ia Tavita, ia, na te amatamea mai le ma polokalame lenei po, ia, faasolosolo atu ai le tatou polokalame viia ai Iesu. Ia, malo lau susuga i feagaiga nei foi afiafi, fai foi lou fofoga ma fofoga taumolimoli o le lagi i lenei po. Ia, viia le Alii. Tai foi lenei afiafi, ua mafai foi ona toe maua lenei avanoa tatou toe mafuta ai foi ma le atunuu, aemaise foi o paaga masani a lenei polokalame o le taimi o le filifiliga. Ia, viia Iesu. O le a maua se tatou tusi faitau i lenei afiafi i le Ioane, Ioane Evangelia lona mataupu e 8. O le autu o lea paragrafa po o lea mataupu e faapea o le fafine na, o le fafine na mulilua. Oh. Ia, o aoaiga a Iesu ia, ia Iutaia. Ta faitau la le feauai mai le fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu e 11. Ah. Praise God. 8 muamua seia fagata mai le fuaiupu 11. Ona maliu atu lea o Iesu i le mauga o Olive. O le segisegi o le taeao na toe maliu ane ai Iesu i le malumalu. Ua o mai foi le nuu uma ia te ia, ona nofo lea o ia i lalo, ma aʻoaʻo atu ia te i latou. Ua taitaiina mai e le au tusiupu ma le au Farisai le fafine na maua ina o mulilua. Ua tuuina o ia e i latou i totonu. Faapea mai i latou ia te ia, Le ao a oe, ua maua lenei fafine ina o mulilua ua mautinoa lava. Ua poloai Mose ia te i tatou i le Tulafono, ia fetogi i maa, o e faapea, A o oe, pe se a se mea e te fetalai mai ai? Ua latou faapea mai e tofotofo ia te ia, ina ia maua e i latou se mea e molia ai o ia, ua punou Iesu ma tusi lona, lona tamatamailima i le eleele. A ua latou fesili atu pea lava ia te ia, ona toe nofo lea o ia i luga ma faapea atu ia te i latou, O so outou e leai sana agasala, ina luaʻi togi se maʻa ia te ia. Ona toe punou lea o ia ma tusi i le eleele. 9, fuaiupu 9. 9. Ua latou faalogo i ai, ua iloa a latou agasala i o latou loto fuati ifo. Ona taitoatasi lea o i latou ma alu i fafo e afua mai i toeaiina ua oo atu i e aupito iti. Ua, ua tuuna na o Iesu lava ma le fafine o lo o tu i totonu. Toe nofo i luga Iesu ua silafia ua leai se tagata, ua na o le fafine lava. Ua fetalai atu lea o ia ia te ia, Funa e, o i fea ea i latou? Ua le faasala mai ea se tasi ia te oe? Ua fai mai o ia, Le Alii e, Le Alii e, leai lava se tasi. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, Ou te le faasala foi ia te oe, alu ia oe, aua e te toe agasala. Amen. Praise God. Manaia le tala a Iesu. Ah. Leai se faasalaga. Ah. Leai se faasalaga e pau lava lea o le tala a Iesu na fai i le fafine, alu. Ah, go. Aua e ke koe, aua ne i ou koe faalogo atu e koe faia le mea lea na pue mai ai oe le aualii ia. Ia, amene. Ia. Pe a tatou mafaufau i le matautia o le, o le galuega laveai, ah, ma le galuega faaola a Iesu i le tagata, i le tagata agasala, ah. Praise God. Pe a tatou tilotilo ma tatou vaavaai i le amataga o le tusi lea na tatou faitauina, sole, lona uiga e foliga, e, e foliga mai o le, o le galuega lea a ia tagata na fai. Ah, le au Falesaiu ma le au tusi upu. O lona uiga e le momoe, lona uiga e usu i le taeao e vaavaai ia. Ah. E vaavaai ni tagata o latou faia ia mea faapea. Ah. Praise God. Fai mai le tala a le Tusi Paia fai muamua, ona maliu atu lea o Iesu i le mauga o Olive. O le segisegi o le taeao, na toe maliu ane ai Iesu i le malumalu, ua o mai foi le nuu uma ia te ia, ona nofo lea o ia i lalo, ma aʻoaʻo atu ia te i latou, ae faafuasei ia aga a. Mai le fuaiupu 3, ua taitaiina mai e le au tusi upu ma le au Farisai o le fafine na maua ina o mulilua. Ua tuuina, ua tuuina o ia o i latou i totonu. Ua faapea mai, ua faapea mai ia te, ua faapea mai ia te ia, Le aʻo a oe, ua maua lenei fafine o mulilua ua makuā mautinoa lava. A. Faalogo i le faamatalaga a nei tagata na latou faia lenei galuega i lenei fafine. O le, o le, fai mai o le fafine na, o le fafine nā, a, o le fafine ngā mulilua, o lona uiga ua, a, ia, e, tatou te le manatua o le tala a le Tusi Paia ia, i le, i le, i le a foi, i le mulilua, e, e tusa lava pe te le i pai atu a ua, a, a ua e mulilua, a. O lona uiga la e le iloa po o le ituaiga mulilua lea na aumai si fafine lea, po o le mea na maua atu o, a. Ia, aua e, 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 e matautia, e, e le gata o le, o le mulilua, ia o le, o le, o le, o le fafine talitane, a, o le fafine foi ua, ua fai le agasala, a. O lona uiga o la e ola le fafine, a la e ola i le, a la e ola i le agasala, a. Ae fai mai le a foi i le fuaiupu e 4, ua faapea mai i latou ia te ia, le aʻo a oe, ua matou maua lenei fafine, ina o mulilua o ia, ma ua matuā mautinoa lava le solitulafono. A. Ae fai mai le fuaiupu e 5, ua poloai atu, ua poloai Mose ia te i tatou i le Tulafono. O le tala lea, o le tala ia a Falesaiu ma le au tusiupu la e fai atu agai ia, a, fai atu agai ia Iesu, mai ua poloai atu, ua poloai Mose ia te i tatou i le Tulafono, ia fetogi i maa o e, o e faapea, a o oe, pe se a se mea e te fetalai mai ai. A. O lona uiga, e i ai lava le mafuaaga sa, aua sa tau lava, le a le mea na le tau ai ai, aua o la e malamalama i le Tulafono. A. Le a la le mea e toe poi ai? A. Le a le mea e toe poi ai, le a le mea e toe mafaufau ai toe tuu i se avanoa pe a faapea o le a la ou te malamalama i le Tulafono, o le Tulafono ua uma ona faatulafonoina na ona mau lava tau ai loa. A, aua le toe faatali, aua le fefe, po o le a noa, e mautinoa e le falepuipui. A, pe a faapea o la e malamalama i le Tulafono, o le Tulafono lea la e alu ai le, la e na, lea na folafola e Mose, lona uiga foi o le Tulafono lea la e, la e ola ai tagata i lea, a, i lea vaega aai o le nuu. A, pe a tatou mafaufau, Haleluia, fai mai ua, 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 fai mai ua poloai Mose ia te i tatou i le Tulafono. So o se tagata e maua o fai le mea lea o le mulilua, fai mai aua ne i toe tuu i se avanoa, tau ai loa i maa. A. Ae i ai le mafuaaga na aumai ai i i. A. Vaai, tusa i ai lava le mafuaaga lea na ala ai ona ia, vaai, faalogo le fesili. Fai mai, a o oe, pe se a se mea e te fetalai mai ai. O lona uiga, afai na pue mai gatai i le shopping centre, a, na latou pue ma lo latou mautinoa, e tusa lava pe latou te iloa o le Tulafono tau ai loa i maa, a, ae na i ai lava le mafuaaga. Lona uiga e foliga mai na i ai lava le, la latou te iloa lelei lava o lo o lo o i ai Iesu i le mea lea, a. Fai mai na latou taitai mai lea o le fafine lea, faalogo le tala, mai ua latou faapea ane, a o oe, pe se a se mea e te fetalai mai ai. Fai mai lea o le fuaiupu e 6, ua latou faapea mai e, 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 e tofotofo ia te ia, ina ia maua e i natou se mea e molia ai, o ia. A ua punou Iesu, ia, ma tusitusi i lona lima, lona tamatamailima i le eleele. Ae fai mai a la au, la, o le pau lava lea o le mea la e fai lau ia. Ha, na o le tuufesili ma tauanau Iesu, o le a ea sau tali? Ha, o le a ea sau tali? A, lona uiga e foliga pau lava le mea la e faatali ai, faatali i se tali mai a Iesu. A, fai faapea atu Iesu, tau ai i maa. A, pau lava lea o le tala la e fai atu ai Iesu. O se auala e mafai ona faaumatia ai le fafine lea. A, ae vaai le manaia, sole. Praise God. Manaia o le mea lea ua e oo i ai i le ta mataupu, a, ona ne i te i ua toe pasi ese taua, a o le fuaiupu lea e 6. O lea e manino ai i i le uiga o le aualii ia lea na o e ave le fafine. A, o le uiga o le tala, o lea na o le aualii e tofotofo Iesu. Po o le a sana faaiuga e fai i le fafine. Tusa la ma le tu a Iutaia. Aua o le aualii ia ia o tagata Iutaia. E i ai la le tu a le nuu, a, e tusa ai ma tagata faapea e pei o le fafine. Ia, pe a maua o fai le mulilua. E iloa lelei la e le aualii le tu a le nuu, leaga o le, o le ola ai latou i i, ma savavali i ai i Tulafono aua e le tausi e le aualii ia mea ia. A. Lea la e omai e aumai le fafine, na ala ai ona omai e aumai le fafine, e le o se isi lava itu. Na ala ai ona omai e aumai le fafine ia Iesu, e mananao e tofotofo Iesu, po o le a se faaiuga a Iesu i le fafine. Manatua foi la o tagata nei, so o se mea lava e alu i ai Iesu, e taumulimuli lava Iutaia, tagata Iutaia, tagata ia tausi Tulafono, e taumulimuli lava e vaavaai, a, po o le a se mea latou te maua ai Iesu. Leaga o lea e faasinosinolima le aualii ia ia Iesu, e le talitonu le aualii ia o Iesu o le Alo o le Atua. E talitonu lava latou o Iesu o le atalii o Iosefa o le tama a Maria. E feikai la le aualii i le upu lea. A, faapea o le Atua po o Iesu o le, o le Faaola. E le mananao e ka'u faapena. Leaga o le mafaufau o Iutaia, e maualuga lo latou mafaufau, e le tatau ona sau faapea se tupu. Yes. Amen. O lo latou tupu e mananao e vaai atu o sau i kalioka afi mai le lagi, a aumai le lagi lo latou tupu e tilotilo atu lava o sau. Lea la e feikai lava, e mananao lava le aualii ia. So o se mea lava e alu i ai Iesu e fai ai sana aoaoga. Manatua foi la o i o lea e aoao Iesu i le sunako. Tonu o le malumalu lea e i ai Iesu. Ae vaai le matautia. Na alu Iesu i le mauga o Olive i le amataga o le tusi. E kasi lava lou loa le mea na alu ai Iesu i le mauga, na alu e tatalo. Ae fai mai, o le segisegi o le taeao. O le upu lea segisegi, o le upu segisegi e faamatalaina le upu lea e lona uiga o le taeao po. O le taeao po na toe alu ae ai Iesu i le malumalu. A. Sau la Iesu i le malumalu, ae omai i ai ma tagata. Taulia foi leaga e tele tagata e taumulimuli i le Alii o Iesu, po o le Faaola. Leaga e tele tagata o la e fia ola, tele tagata e fia vaai ni vavega, aua e eseese uma lava mea ia e feoai ai tagata ma taumulimuli ia Iesu. Lea la e fai le aoaoga a Iesu i le malumalu. La e fai lana aoaoga, Ae o atu loa le aualii ia, le aualii ia sa tafafao. Ia. Faaigoa faapena sa tafafao, aua e le i o atu i se lotu. Fega eva e vai kava. Eva le aualii ia i fafo. Amen. Ae o atu le aualii lea tau i le fafine. Faapea o maua la le mea tatou te o ai i totonu o le lotu. Ia. O le oga la o le aualii e faamatala faafaigofie le mea. O lea la ua oo i le lotu e ave si fafine. Ia. A o le mea lea e o e ave ai, e le o se mea lelei. Ia. O le pau lava, la ua latou iloa ua mulua le fafine. Ia. Sa tatau lava ona latou faia le faaiuga i fafo. Tau ai fafo le fafine. Ua la e malamalama le Ae la ke le Tulafono, e malamalama le latou Tulafono. Amen. A lea ua omai lava e aumai le fafine ia Iesu. Faaaliali mai. Ona o le latou manao lava. Ia. Po o le a se faaiuga a Iesu e fai i le fafine. Amen. La ua latou iloa o le, o le iuga o le fafine lea e tatau ona tau ai. Ia. A lea ua omai lava e aumai ia Iesu, se i fai, pe tutusa le latou Tulafono ma se faaiuga a Iesu. Leaga lea latou te iloa, o lea e omai tagata ma fai mai, o Iesu o le Faaola. O uiga ia faale-tagata. O uiga ia faa-Iutaia. Amen. E oo mai lava i le aso lenei. Ia, la e fai ia. O la lava e ola i le tele o tagata Iutaia, e le o talitonu lava i le Mesia lea. Amen. E oo mai i le aso lenei. Yes. E oo mai i le aso lenei, o le tele o le au Iutaia, o lo o latou tausia Tulafono nei e ola ai. Ia. A lea lava e taumomoli atu e Iesu le tagata e taitai e le Agaga o le Atua. So o le eseesega lea. Ah, Amen. O le tagata e soifua i le Tulafono ma le tagata e ola e faamoemoe i le galuega a le Agaga Paia. E le i aumaia fua la le mea lea. Ia lea la ka oo i ou te manao ta te o pea i le mataupu. Ah. Ia, amene. I le tulaga la lea ua omai e tofotofo Iesu. Ia ae talofa e. E leai ma se mea e le silafia e le Atua, Yes. po o Iesu lea. E le lilo foi se mea tasi i ona luma. Tusi a Eperu na e talanoa ai, na fai mai le tala a le Tusi Paia, e le lilo lava se mea na faia i ona luma, e taatia fua ma aliali. O le savavali mai a le aualii e i totonu o le falesa. Iloa lelei e le Alii. Ua i malamalama lelei Iesu i le savavali a le aualii la. Matuaiga tagata e kaka ia. E omai ma sifine a la e faapea Iesu kai o ofo i nei tagata. Ka kaa kaa i fafo e le o se lotu a. E le omai e faalogologo ae o aumai le tagata sa a le le fafine agasala. Amen. O le taua la o le tala. E le i aoga i le aualii ia le mea lea. Yeah. Ae na aoga i le fafine agasala. Amen. Praise E ui lava la o le fafine agasala, ae manatua o le fai mai le tala a Iesu, ou te le i sau mo e amiotonu. Ia, na ou sau ma le tagata Ma ou agasala. sau mo le tagata agasala, e i ai la le fafine lea. Amen. Manaia la le galuega a le aualii na o e ave le fafine, Ia. ona o le latou tofotofoga o Iesu. A o le, a o le taua la, ua manuia ai le fafine i le galuega a le auula ia. Na o atu loa le aualii lea ma le fafine, manuia le fafine, ae malaia le aualii ia. O le uiga o le tala. Na o atu, na o atu ia le aualii e momoli atu le fafine ma le latou faamoemoe lea e maua ai latou. Tusa o le latou faamoemoe e maua le fafine. E maua le fafine. Koe mafaufau faapea e maua ai la i ma Iesu, aua e sui loa se faaiuga a Iesu, tatou molia loa. Ae o atu i fai atu Iesu, o ia a i ai la se isi o outou e, Yes, yes. e leai lava ma se agasala, ia la le mea e tuu ai, ae le tau ai loa le fafine. Vai le poko tele o Iesu, a, le uiga lea o lo tatou Atua, e malamalama lelei iā tatou. Po o a o tatou manatunatu ma o tatou, a, e leai ma se mea e lilo i le Atua. Lea la savavali atu ma le fafine, a lea faapea Iesu, ua ou ofo iā outou. Vaai la le mea ua iloa ai le matautia o le Atua. Praise God. A uma ana fai o le tala a Iesu, a i ai la se isi e leai se agasala. Ia. Kogi le fafine, fai mai la le Tusi Paia, ona tilotilo lea o Iesu i lalo i le palapala, ma tusitusi. Ia. O ai o iloa po o la e faapea Iesu i lana mea la e tusitusi. Sole ua ou ofo iā outou. Le a lava le mea na tou o mai ai, tou te agasala foi. Po o la e tusi e faapea Iesu, o outou aavale. O outou alii matua tou ula tele. Ae fai mai, o la e tusitusi le palapala. Ua ia ou ofo, tou te kakaa, kakaa i lenei aso, tou omai aumai fua le fafine. A ua tou le omai e aumai outou. Aumai outou. Amen. A lea la ua avea le omai e aumai le fafine. Lea la ua manuia ai le fafine. Ae malaia le aualii ia na aumaia. Amen. O le uiga la o le tala malaia. Matua atu o la e fai le lauga, o le mea matautia lea. Se a oo i le taimi o le lauga, alii aua le faalavelave. Ia, right. Nofo lelei, nofo lelei faalogo po o le a le matua. A oo i le taimi e fai ai le lauga a le tonu o le lotu, Ia. aua le feoai. Amen. O le isi lea mea i totonu o ekalesia. E oo loa i le lauga mo O le taimi o le fai o le lauga ia ae taagulu ae lea. A. Amen. Fealuai ifo lea, savali ane lea. A oo le taimi o le upu a le Atua, manaia lea, ia usi lelei le faafofoga. Amen. Se i fetalai le Atua i lana upu. Pei la o le aualii ia. E oo atu le aualii la e fai le lauga a Iesu. E lauga Iesu i le motu o le tagata lea na o atu i totonu o le malumalu. Ae o atu le aualii e fai, e avatu le latou mataupu. Ma na o e fai le kogisala a Iesu po o le a la le kogisala a Iesu. Ah. Ia o mea foi ia matai ma tatou nuu i Samoa. Alu atu se isi e momoli atu se tagata ua afaina o le nuu ua sala. Ah. Ia na uma loa lea na avatu le mataupu ia ona toa pele loa lea o toeaiina, ia avatu alii i le tou vaega alii e fai mai le kogisala po o le a le sala a le tagata lea pe a faamaonia. Ia e faifai lava a faapea la e lelei le tofa a le a, ae te i ua alu alu suataga foi o le vaatele i le afioaga. Ae te i ua faapea mai, ia o le a avatu ia le tofa a aiga, a, po o le a sa outou, a lelei la le tofa, a pei o le tofa a Iesu, a i ai lava se isi e le agasala, togi loa sana maa. Manaia o le faatoatoaga a Iesu o le a. Faatoatoa lelei lava le tali a Iesu. Tele foi la o nuu, ua afaina aiga, e leai se tofa. O le tali a Iesu. Leai se uta. A, Pastor. E kali, a kali le upu, a, e kali lava i le mea e le toe mafai e se isi ona toe kali se upu. Ia. A. O le manatu lea o le, le manaia o le tali a Iesu, a. Aua foi la, tusa la e matuai malamalama lelei Iesu, la mea na le tau ai ai i o i le mea na, a. O la e malamalama i le Tulafono, E tau o mai la ua maua ua sese, a. La e malamalama i le Tulafono e fai i le taimi lea, tau ai maa, a. A o le a le mea ua aumai ai i le, a. Ona o le latou uiga lea, e latou te taumafai e sue lava se mea e leaga ai Iesu, e molia ai. Amen. So o se mea lava e lauga ai Iesu, e taumafai lava le aualii ia, e latou te sue lava se mea e molia ai Iesu. Lea foi la e lauga Iesu i le malumalu, le toatele o le Ekalesia la e o atu e faalogologo, tagata eseese, a, la e o atu e faalogologo i aoaoga a Iesu, fai mai o tamaiti o toeaiina tagata, sa i ai. Amen. A o le mea lea e matautia, na o atu loa ma le fafine, o i na tuua ai le lotu. Amen. Pau foi la le lotu na tuua, leai se tatalo faaiu, leai se a, le i faauma le lauga. O le a le mea e iloa ai? Na fai loa le saunoaga a Iesu, a i ai se isi e leai se agasala, togi loa se maa. Fai mai na tutu malie ifo lava na amata mai toeaiina. O ka matautia. Oo i tamaiti. Ua o uma i fafo. Taitoatasi ma o i fafo. Taitoatasi ma o. Ea atu la Iesu, la e tusitusi ana fuaiupu i le palapala. A. A fea la aualii ia na aumai oe? Ae vaai foi i le fuaiupu e 9 Aleipati. Ae vaai fai mai, ua latou faalogo i ai, a, ua iloa a latou agasala i o latou loto fuatia ifo. Tagata ia sa i totonu. Tagata ia sa i Ma le aualii ia na aumai le fafine. Lea na aumai le fafine. A. Ana fai atu a Iesu, a i ai lava se isi e leai se agasala. Togi. A. Faalogologo atu le aualii ia e faalogologo, a, sole. E muliga le agasala a le fafine. Feoloolo le fafine ia au. He mea na kūkū taitasi ifo lava. Ma fafo loa. Ma alu loa ma le solo. Kuua le lotu, e le i uma le lauga. Aisea? Faalavelave o le aualii ia. Na o atu e avatu le fafine. Ia e ui ai ina faalavelave, a, a ua avea ma auala, ua ola ai le fafine. Oka le manaia. Praise God. Fai mai loa Iesu, Funa e, Ia. ke le faasala foi iā oe. Aisea? Fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai Iesu, ke le i sau e faasala le lalolagi. Ke le i sau e faasala. Ua sau e faamanuia. Amen. Ua sau e, e agalelei le lalolagi, faaola le lalolagi. Ia. A le taumafai le aualii ia ea. E tofotofo Iesu. Fai mai loa ma Iesu, ia alu loa oe. E leai foi sau mea e faia ia te oe, ou te le faasala iā oe. Ae alu, Funa e, tautuaga ma oe, aua e te toe Toe agasala. Agasala. Oka le manaia. Amen. Praise God. Le ua tau le fafine a e alu, manatua, aua e toe faia lau mea na sa fai. Aua e toe agasala. Ia. So ia ke agasala soo. Ia. Manaia ka foi le Tusi Paia aua o le tiga e tusa i le Atua, e ese lou fiafia i le mau lea. Ia, e ui i le Salamo. Aua o le tiga e tusa i le Atua, fai mai, e tupu ai le Salamo e oo i le ola. Ia. E na maua ai le fafine lea. Ia. Amene. Manuia lona siosiomaga i lea aso. Ola le fafine, fai mai le tala a Iesu, alu, aua e te toe agasala. Oka le manaia. Amen. Alu fiafia le fafine. Iloa pe na alu le fafine ma tilotilo i le aualii ia, iloa pe alu atu le fafine la e, la e muimui solo i fafo Iesu o le aualii ia, a. Iloa pe alu atu le fafine e faapea le aualii, e vai agasala, a le fai mai e alu e, alu aua le toe faia. Leaga le fai e, a sa tatau ona faapea mai ia tatou e, a, po o le a se tala, a lea na fai atu ai Iesu tau ai le fafine. O le a toe muimui foi la i fafo Iesu, o lea na fai atu Iesu, a iai lava se isi e leai se. Iloa pe na o i fafo faapea, i tatou te le i fai atu e faamasino mai fua tatou. O le mea tatou o atu e avatu le fafine, o le fafine e tatau ona fai le faamasinoga. Amen. A lea ua tatou totonu ae fai mai ai se isi e le agasala. Maua uma ai le aualii ia. E oo i le auula ia na faalogologo i lauga a Iesu. Na o uma i fafo. Le onosai foi o le fafine a. Ola, ola sole. Le onosai o le fafine i le taimi ua o, a la e nofo lava le fafine le, a, faatali po o le a se tali mai, a, po o le a se tali mai a Iesu. A, ia aua ou te iloa na faapea e le onosai foi le fafine. A, le iloa pe o atu loa le aualii ma toe muamua toe foi le fafine toe fai. A, a o le mai le onosai o le fafine fai mai ua toe, ua toe nofo ia i luga, a, ua silafia ua leai se tagata ua na o le fafine lava ona fetalai atu lea o ia ia te ia Funa e, a, o i fea ea i latou e na molia oe? O fea o i laualiga? A, ae fai mai le kalafine, ua fai mai ua le faasala mai ea se tasi ia te oe. Ua fai mai o ia, le alii e, e leai lava se tasi. A. Leai se isi. Leai ma se isi. A, leai ma se isi. Matautia o le upu a le Alii. Amene. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, ou te le faasala foi ia te oe. Manaia tele. A. Na maua O le aso manuia o le fafine. Amen. Maua e nei tagata aumai. A. Maua e nei tagata aumai ia Iesu. A. Ma le galo e tagata, o le aso manuia le aso le. Tusa. O le fafine. Masalo le mafaufau o le fafine na i ai, ua leaga le mea a le aualii o fai ia ia. Ia. Ua omai taitai mai nai i totonu. A. Amen. Faapea le fafine, ia. Fai ai pea au ia, fai ai pea lou agasala. Se manatu o le fafine po o le a sona lagona na i ai. Amen. Ae na uma loa lava o fai atu Iesu, alu loa ou te le faasala ia oe, ae aua e te toe agasala. Faapea ma le fafine, oi, faafetai Iesu. Ia. Ua leai sou faasala, a ua faamagaloina au agasala. Ia. Fai mai, aua e te toe agasala, lona uiga ua faamama. Ia. La ua faapea atu le Atua, alu, ua uma au agasala, ua mama au agasala sa e sau ma oe. Alu mama, aua le toe faia. Amen. Finagalo lea o le Atua. Praise God. Tatou au faafofoga lenei po. Aua e tofu le tagata ma lona aleu ma lona faaletonu. A o le manaia o le mea, o le Salamo. Yes. O le auala e ui mai ai le faamagaloga a le Atua i le tagata agasala. Fai mai Iesu, ke le i sau mo e amiotonu, Ia. na ou sau mo e agasala, ina ia Salamo. O le taua la, o le agasala, e i ai le mea e fai i ai. O le a le mea e fai i ai? E tuu i ai le Salamo o le tagata agasala. Ia. Tuu i ai le Salamo. O le Salamo la, e te maua ai le auala, e te lua mafuta ai ma Iesu, maua ai lou avanoa i le lagi, maua ai le ola e faavavau. Fai mai le tala a le Tusi Paia, aua o i latou uma, a, Ia. na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia e avea i latou ma fanau a le Atua. Samoa, oka le manaia. Amen. O le taimi e te faamaualalo ai, o le taimi ou te faamaualalo ai, Praise pe a God. ou i ai se agasala, po o le a foi se agasala, aua ou te le iloa tatou au faafofoga i lenei po, ou te le iloa oe, ou te le iloa foi au. A o le silafaga a le Atua e ati iā tatou. O au ia ou te faamaualalo ai i le Atua i aso uma o lou ola. E leai sou atoatoa ou te fai atu le Atua, faamagalo mai au. Amen. O manatu, e i ai taimi e leaga ai manatu. Ia. Leaga e le o tatou ni agelu. Praise God. O tatou o tagata. Ae te iloa le manaia o le tagata e na te iloa faamaualalo i le la va ma le Atua. Ia. Amen. E te lagona i lou loto. Le pai mai o le upu a le Atua. E valaau mai le upu i le upu. E valaau le mea loloto i le mea loloto. E tali atu le upu pe a valaau mai le upu. Pei foi o le po lenei. A o valaau atu le upu a le Atua, pei ona fai Iesu i le fafine funae ou te le faasala ia te oe, Ia. ae alu ia, aua e te toe agasala. Le valaau le upu. E tali mai le upu iā oe, pe a faapea o i ai le upu a le Atua iā te oe, e tali mai foi, e ke faapea ifo foi oe i lou finagalo ma lou faamoemoe, Iesu, faamagalo au, o au o le tagata agasala. Amene. Tala a le Tusi Paia fai mai ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo le viiga mai le Atua. Tatou te agasala. Ae i ai le mea ua fai. E i ai le vavega. E i ai le agalelei. E i ai le alofa tunoa. Ua aumai e le Atua e ala iā Iesu lea. Lea ua tatou maua ai le avanoa ina ua maliu Keriso, mai ua saeluaina le ea puipui o le malumalu. Le mea paia ma le mea silisili ona paia, fai mai ua tatou ulufale atu, ua tatou faapea atu, Ava le Tama. Amen. Faamagalo tatou. Le au faafofoga lenei po. Oka le manaia o le tala a Iesu na fai i le fafine. Na manuia toatasi le fafine i lea taeao. Ae afaina uma le au faalogologo faatasi Amen. ma le aualii ia na latou aumaia le fafine. O aso nei, o le faigata ia na maua se tagata faamaualalo. Ae te iloa, o le tagata faamaualalo, o le alofagia ia e le Atua. Amen. So o se tagata loto faamaualalo, fai mai lau Tusi Paia, e faaopoopo le alofa tunoa o le Atua i le tagata loto maualalo, ae fai mai e tetee le Atua i le tagata faamaualuga. Amen. Le au faafofoga i lenei po, Praise God. A o e faafofoga mai le tatou polokalame. Amen. Afai e faamaualalo lou finagalo, yeah, ma e tuuina atu oe iā Iesu, yeah, ma e faapea atu Iesu faamagalo au, o au o le tagata agasala. Te iloa, e alofagia oe e le Atua i le po lenei. Fai foi e fou i lau faafofoga le matalanoa atu ia te oe i le afiafi lenei, e le fou le faafofoga a le Atua, lana upu. Aisea? O lana upu mai le vavau e oo i le faavavau. Amene. Fai mai lau Tusi Paia, e mavae le lagi, mavae le lalolagi, ma mea uma lava o i ai. A o lau upu o le tala lea a le Atua, fai mai, a o lau upu e tumau, yes, e oo i le faavavau. Lea e valaau le upu. Mai le vavau, valaau le upu. O lo o oo mai lava le taimi nei, o lo o valaau lava le upu. Amen. Tatou i ai i aso e gata ai, po o taimi mulimuli, lea lava e valaau le upu. Praise the Lord. Lea lava e valaau le upu. Amen. A o le tagata la e iloa faamaualalo, ma iloa talia le upu, o le tagata manuia. Praise God. Ma talanoa ma se tasi tagata ananei, talanoa ma le tagata lea i le mea ua i ai lenei atunuu i se tulaga faigata ua i ai. Faapena foi i Samoa i se tulaga faigata ua i ai. Ae te iloa oe, atunuu uma o le lalolagi, o le mea lava lea e tasi. E le o toe faigofie. Aisea? Ua ta le logo a le Atua. Ua oo i le taimi o le tatou tuuina atu o tatou i le Alii. Ina ia alofagia tatou e le Alii. Amen. I le taimi e afio mai ai Iesu. Tatou te le iloa. E i ai nisi ua latou vavalo ma faapea mai, o afea, o afea, o afea. O le upu moni, o le tala a le Tusi Paia, tatou te le iloa. Leai se tasi na te iloa. Leai, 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 leai lava. Amen. Na o le Tama, na te silafia le taimi e afio mai ai Iesu. Amen. Tatou te feiloai. Leai se isi na te iloa. So o se tagata e vavalo mai o afea, ou te fai atu ia te oe, e leai se mo'i o lena tala. E leai se faamaoni o lena tala. Aisea? O Iesu aga fai mai, e leai se tasi na te iloa e oo lava ia te au na o lo'u Tamā. Le perisona Tamā lea, o le Atua, lea fai mai Iesu, pau lava na o le tagata na te iloa. Amen. Le au faafofoga lenei po, manaia le galuega a le aualii ia na ave ai le fafine, ae na taua mo le fafine, Lona laveaiina. Laveaiga le fafine. Amen. Ioe. O le taimi lenei ua tatou i ai, o le taimi o le laveaiga. Praise God. O le taimi o le tuu o lou soifua, tuu lou ola ia Iesu. Aisea? E mavae lava mea uma. E mavae lava mea uma. Amen. O le a le manaia o meaai, o le a le manaia o fale, o le a le manaia o taavale, o le a le manaia o mea uma, e mavae lava. E mavae lava. Ae le mavae le Atua, aisea? O le upu lena. E le mavae le upu. Amen. Mai sa i le amataga le upu. Sa i le Atua le upu. Praise God. O le Atua foi le upu. Amen. A savali le upu. Ia. Fia sefulu lotu, fia selau, fia selau lotu. Talitonuga eseese o ekalesia eseese. Ae leai lava se mea e tasi o le mo'i o le upu e aveesea. Tele faaliliuga ua faaliliu solo ai i tagata le upu. E fiu lava tagata e faaliliu le upu, e tumau lava le faamaoni o le upu. Amene. E sui e tagata le faauiga ma le faaliliuina o le upu, ae le sui lava le upu. O ai le upu? O le Atua. Ia. E le liliu le upu o Iesu. Fai mai sa i le amataga, sa i le Atua, o le Atua foi le upu. E tatou te fiu lava la e fai tatou faiga i luga o le upu. Praise God. E tumau lava le upu. Aisea? E tumau le Atua. Praise E le maluelue le Atua e tumau. E maluelue talitonuga, e maluelue tagata. E maluelue mea tatou te faia, a o le Atua e le maluelueina, e le luluina e se tasi le Atua, aisea? O le Atua na faia mea uma. Amen. Le Atua na faia tatou. Le Atua na faamaoni le faiga o tatou. Praise Lea tatou te God. pese fiafia ai ma tatou alalaga aleluia ai. O le lelei lea o lo tatou Atua. Samoa le atunuu aemaise foi le faafogafoga mai. Ia, tatou tilotilo lava i le vaitau ma le vaitaimi. O le tulaga faigata o i ai Praise le the Lord. lalolagi. E oo foi i si o tatou atunuu laitiiti o Samoa, Ia. o lo o tatou tatalo pea i le aao o le Atua, Ia. tausi atu ai Samoa i ona upu fai ma gasegase a Malo e pei ona i ai. Le au faafofoga, o le tali o le tatou tatalo. O le tatou tatalo e alofagia ai e le Atua finagalo ma faamoemoe Amen. o le tulaga o i ai le Malo. E i ai lava le Praise tali, God. toeitiiti lava maua le tali. Ia. E tali lava. Toeitiiti lava tali mai le Atua. Ae manatua foi la a tali mai le Atua, o ai lava e tali mai ai le Atua, o lena. Praise God. Viia le Alii. Ae tali mai le Atua i lau tatalo. Amene. E tali lava. E tali le Atua i lau tatalo. Tatou manatua si o tatou Malo pei ona saunoa le feagaiga. Ia e manatua si o tatou Malo i lau tatalo. A e tatalo foi tatalo ma lou faatuatua e tali le Atua i lau tatalo. Ia, e tali lava le Atua. Ioe. Leaga e, o le taua lena o le tatalo, a e tatalo, tatalo ma le faatuatua. Ma ia e talitonu o la e soifua le Atua. A, leaga o le tala a le Tusi Paia, a leai se faatuatua, a, e le mafai ona fiafia mai. O lona uiga e atagia mai le, i le tala a le Tusi Paia, ona pau lea o le auala e, e matuai faafiafiaina ai le Atua. A, e matua faafiafiaina le Atua pe afai e te tatalo atu ma lou a, loto la e i ai le faatuatua. A, e manatu pei a leai se faatuatua, e matuai le mafai ona fiafia mai le Atua. O lona uiga, a e tatalo e, te, e, e leai sou faatuatua, o le mea mautinoa, ia tailo. A, na o oe lava ma le Atua na e silafia lau tatalo. A, ae leaga o le, o le auala lea la e talanoa mai ai le upu a le Atua e mafai ona tatou tatalo ai. Ia tatou tatalo ai. Tatalo i le faatuatua. La foi le Tusi Paia o le tatalo e fai i le faatuatua e malolo ai le mai. Ah. Amene. O le taua lena lea, afai lau tatalo, tatalo ma le loto faatuatua. Ah. Praise the Lord. Leaga o le tala a le Tusi Paia, e tatau le tagata e alu atu e te ia ona talitonu, o la e soifua. Soifua le Atua. A e tatalo la, tatalo ma le talitonu, o la e te tatalo i le Atua soifua, o la e faalogo, o la e lagona mai e le Atua lou leo. Ah. O la e lagona mai e le Atua upu ia te tau, e le te tatalo atu ai. Aisea? Leaga foi o le Atua e le, e le o se Atua maliu, o le Atua soifua. Ah, Amene. O le Atua soifua. Le manaia tele o le, o le, o le, o le, o lenei tala na tatou faitau ai Pati. Ah, fai mulimuli lava lea o le tusi lea fai 11. Ah. Le upu lea fai mai Iesu, ou te le faasala ia oe. Vaavaai oe tatou le matautia o le tagata na fai le agasala ae fai mai Iesu, ou te le faasala oe. Ah, vai le manaia. A o tatou, o le, o le olaga, o le tino lea tatou te, e te soli loa le Tulafono, faasala. Ah. E te soli loa le Tulafono, ave i le faamasinoga, pui tatou. Ah. Loka tatou. O le faasalaga e oo ia tatou. Ae faalogo ia Iesu. Ah. E, e, e ai foi luga Iesu mai ia, la e, la e nofonofo lava le fafine lea. Ah. Me Iesu, o i ai se isi? Mai leai se isi. Mai luma Iesu, ke iloa, ou te le faasala ia oe. Amen. Ou te le faia se faasalaga ia oe, mai, mai ou te, e leai lava se mea e tasi ou te faia ia oe. Pau lava lea o le mea, alu loa. Ah. Ou te le toe manao ou te faalogo atu o e toe faia le mea lea na molia mai ai oe. Pe a toe faamatala le upu. Yeah. Ah. Ou te le manao ou te faalogo atu o toe molia mai foi oe. Ah, ae vaai oe le faalogo le faalogo a le poto. Ah, lea na faalogo ai le fafine lea. Mea la lea e tau o le faalogo i le faalogo a le poto. Le mai Iesu, so o se tasi la e sau ia te au ma faalogo i au upu. Ah, ma faalogo i au upu. Le a le upu lea na faalogo le fafine lea? Aua e te toe agasala, e leai se faasalaga o ke fai ia te oe. Pau lava lea o le mea, alu aua lava, aua lava ne i toe agasala. Amen. Ia afai foi o le a foi se mea o na e te faafofoga mai lenei po, o na e te, o na e fai ma faafatuulu i lou mafaufau, a, se mea o ke iloa o na e le o lelei foi i le va o oe ma le Atua, a. Ia po o nisi, po o si ou toalua, a, po o se isi foi o lau fanau, ia po o nisi foi o le aiga, po o ni auo, a. E ese le faigofie, e ese le faigofie, pei ona saunoa le, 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 le faafeagaiga, o le taua ia o le tatou faamaulalo. Ah. Amen. Tasi lava le tagata e silasila i ai le Atua, o le tala lea le perofeta o Isaia. Na o le tagata ua faamaualalo ma le loto ua tiga. Ma gatete i le upu. Ah. Amen. Mai wale mau nei saunoa le susuga i le faafeagaiga. O le, o le, o le tiga e tusa i le Atua. Ah. O le tiga e tusa i le Atua, e iu i le Salamo. Ah. A o le tiga i le tino, ia, o le mea lena e oo i ai tatou. Ah. E tatou te oo i ni tulaga e le lelei. Ah. Tatou te oo i ni mafaufauga e le manuia. Ah. Tatou te oo i ni mafaufauga e, e tauvalea ai aiga. Yes. Ah. E tauvalea ai nuu, tauvalea ekalesia. Ah. Pe afai a, a e taua ia o le tatou loto faamaulalo. O le tiga e tusa i le Atua. Ah, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, o le manaia o le, o le iuga e iu i ai le tiga e tusa i le Atua. E te faalogo atu ua matua tiga lou loto, ae, ae te tiga faaleagaga, o la e te tiga i le Atua. Ah, o la e te onosai. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e iu i le Salamo. Ua oka. Ah, manaia o le, manaia o le iuga e iu i ai, e iu i le a? E iu i le Salamo. Ah, a o le tiga i le tino, tala a le Tusi Paia, e iu i le oti. Ah, a le taua ma o isi mau lea o le a foi le fuaiupu 17 o le tusi e le e tolu. Ah, aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia foai mai ai lona Tali pele e toatasi ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Auā e le i auina mai e le Atua lona Atalii i le lalolagi ina ia faasala, a, i le lalolagi, a ia faaolaina le lalolagi ia te ia. Amen. Praise God. O le finagalo lena o le Atua, na sau ai Iesu ma lana faaolataga, na auina mai ai e le Atua lona alo, a, e le i sau e faasala, a, ae na sau e laveai ma faaola tatou Praise God. mai le agasala. Pati. Ia le Alii, Samoa Praise le God. atunuu pei ona e faafofoga mai o Thank you, Jesus. Saunoa atu le faafeagaiga i le mea lea na oo i ai le fafine. Amen. O le naunau o Iesu i le manuia o le fafine. Ma le manuia ina ua sau le fafine iā Iesu. O le manaia o le mea. Praise God. E le o le aualii ia na, a, a o le uiga o le tala. O le aoga foi o le galuega a le aualii lea, lea na manuia ai le fafine. Ia. Na omai le aualii taitai mai le fafine, ke iloa na musu si fafine ae toso mai le aualii e totonu. Ala i le lagona faa, a, e ma. Ae na toso mai a, na leaga i le fafine le galuega a nai tagata ia na fai. Pe a tuu i se isi itu. Amen. Faapea o le o lava atu fua aumai au. A la e aumai e tusa ma le tu o le nuu, ma le tulafono e tausi e tagata o le nuu. A maua le tagata faapea, tau ai. Tau ai maa. Ae na, na, na leaga ia te ia le aumaiga o ia e tagata ia. Ae lilo i le fafine, o le mea na leaga ia te ia, e avea ma mea e lelei mo ia. Amen. Praise God. Atonu na leaga i le fafine le aumaiga o ia. A o le leaga lea na leaga ai le mafaufau o le fafine le aumaiga o ia iā Iesu, ae na avea ma auala na laveaiga ai le fafine, ola ai le fafine, manuia ai le fafine, fai mai loa Iesu, Funae, alu ia oe. Aua e te toe agasala. Praise the Lord. Oka le manaia. A o e faafofoga mai foi i lenei po. Amen. Le paia ma le mamalu o le au Praise the faafofoga. Lord. A o le a se agasala ou te le alo le upu a le Atua. A o e i ai se agasala o e soifua ai. Le upu lea mo oe, o le upu foi lea mo au. Alu ia, aua e te toe agasala. Yes. A o i ai se agasala, faamaualalo nei. Faamaualalo nei iā Iesu. Praise Aisea? O Iesu lava lea e tasi na faamagaloina le fafine ma fai i le fafine e alu aua e te toe agasala. Amen. O le Iesu foi lea lea ou te fai atu ai ma ma fai atu ai iā oe i le po lenei. E faamagaloa au agasala. E faamagaloa foi a ma agasala. Praise God. A o le po lenei o le a fai le tatou tatalo puupuu. Amene. A o e faafofoga mai. Praise God. Mo ini ou fofoga. Faataitai mai le tatalo puupuu lenei. Amen. Tatou te tatalo faatasi ai i le Atua. Praise God. Faataitai mai Iesu. Iesu. Ua ou faalogo i lau upu. Ua ou faalogo i lau upu. Na manuia le fafine. Na manuia le fafine. Ina ua e fetalai. Ina ua e fetalai. Ma e faamagalo ia te ia. Ma e faamagalo. Faapena foi au le po lenei. Faapena foi au le po lenei. Ou te talitonu. Ou te talitonu. O oe i totonu o lou loto. O oe i totonu o lou loto. E faamagaloina au agasala. Faamagaloina au agasala. Te faamaualalo. Te faamaualalo. O au o le tagata agasala. O au o le tagata agasala. Faamagalo mai au. Faamagalo mai au. Iesu i le mana o lou toto. Iesu i le mana o lou toto. Ma le mana o lou suafa. Ma le mana o lou suafa. Faafetai i lau upu. Faafetai i lau upu. Ua ou faalogo. Ua ou faalogo. Ua ou ola ai. Ua ou ola ai. Faamanuia mai lenei po. Faamanuia mai lenei po. I le mana o lou suafa. I le mana o lou suafa. Amene. Amene. Iesu faamanuia le au faafofoga. Thank you, Jesus. Faamanuia lo matou atunuu o Samoa. Hallelujah. Faamanuia ona taitai. Yeah. Faamanuia i tagata uma o le Malo. Thank you, Lord. O oe o le tali o Samoa ma lona faigamalo. Thank you, Jesus. E te faia e tusa ma lau pule, te faia e tusa ma lou finagalo. Faamanuia i latou na maua mai le polokalama. I latou e masani i lenei polokalama, o i latou foi na faafofoga ma talia lau upu. Faamanuia i lenei po. Faamanuia foi lau auauna o tiute. Faamanuia faatauvaa i maua e leai se au se aoga, ae tatalo ia te oe. Fai lava lau upu ma faamanuiaga mo i matou e amata atu lenei po e oo i le faavavau. Taimi foi o le a matou valavala ai ma le atunuu, faamanuia malologa o le po. Faamanuia foi le foi atu i aiga o i matou uma lenei afiafi. Foi ma tumau atu le viiga i lou suafa Iesu, nei ma aso uma lava. Thank you, Jesus. Amene. Amene. Ia, Samoa le atunuu pele. Praise the Lord. Ia, o le afioga lena a le Atua mo tatou lenei po. Faamanatu atu foi, ia, afai e leai se lotu e te lotu ai, ia, o la e tau sue se lotu, ia, numera 7 Mason Avenue i Otāhuhu, o le afa o le 9 i le taeao, amata le aoga Aso Sa, a o le 5 i le afiafi le sauniga afiafi i le Aso Sa lava lea. Ia, o lo o i ai foi le saini i luma o le falesa, Praise God. e alu atu foi e tilotilo ai, ia ma e vaai ai i taimi o sauniga o le vaiaso. A o le Aso Sa lava ia afa o le 9 le aoga Aso Sa Amen. i le taeao. Ia, a o le 5 i le afiafi, sauniga a le Ekalesia. Ia, le mea lea e faamanatu atu ai, faafetai le sponsor o le tatou polokalame, Susuga ia Andrew ma le faletua, ma le tina ia Palepa. Faafetai mo le totogiina o le tatou sponsor e fai ai le polokalame. Talitonu faamanuia atu le Atua ia te outou i lo outou agalelei. Ia, o le a tuuina atu i le susuga i le faafeagaiga e avatu foi lana address. Ia, o le mea o lo o fai ai le lotu i le aso Sa, viia le Alii. O le tatou address masani lava o le numera 69 i Rosebank Road. O le sauniga i le taeao le afa o le 8, foi i le taeao i le afa o le 10, ia a o le afa o le 4 i le afa o le 7 i le afiafi. Ia o le sauniga lena i le afiafi. Pe afai e leai se lotu e te lotu ai. Amene. Ia ona e alu atu lea i ina 69 Rosebank, e le mamao lava e sue gofie lava le fale. I ina i Moli ina i Avondale ina i na o le magafa le alu agai i lalo i ina le uma mai lena fanua. Amen. Ia e te le mafai lava ona e misia e matamata tele ai le numera 69. Ia manuia tele lenei po. Ia, viia le Alii Samoa. Faafetai mo le avanoa. Le atunuu pele, ia, e asuasu atu foi vai malu i puega. Paia o le au faafofoga. Amen. A ua lape foi se gagana ua le tautamalii la outou faafofoga mai. Faamagalo maua e leai se atoatoa. Praise Ae God. talitonu e matua atu i ina le tatou polokalame, aemaise o le faatauvaa o auauna. Ia, agalelei le Atua i lana auauna ia sau faamanuia lenei po. Amene. Samoa le atunuu, tatou feiloai foi lena vaiaso, pe a tusa ma le alofa o le Atua, tofa soifua. Amene. Praise Le malamalama foi lea i ou ala e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga o lau upu e paia e iai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, le malamalama foi lea i ou ala e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga o lau upu e paia e iai le mana. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu e paia e iai le mana. Siufofoga matagofie o le susuga i le faafeagaiga Pastor Peter Crichton, ia ma nisi o fatuga faaleagaga pei ona i ai le tatou pese lena o lau upu e paia, o lau upu foi e i ai le mana. Taualuga atu ai le tautua na auauna faafeagaiga Pastor Ropati Utumapu, le gata foi lea Pastor Tavita Levuka mo le tatou polokalame, aemaise le la auaunaga i le tatou atunuu e ala lea i le folafolaina o le Afioga Paia a le Atua. Taualuga i ai le tatou polokalame o lenei afiafi. Faamanuia le Atua o le toe taliu atu ana auauna i maota ma laoa. Ia, faamanuia foi le Atua i malologa o lenei po aemaise le alu suai feau ma galuega pei ona masani ai i le aso a taeao, ia ma le faaiuga o lenei vaiaso. Ua ou manatu o le a taualuga atu ai mo le tatou tautua i lenei afiafi. Faafetai le faatasi mai, faafetai foi le faamalosi, ia faafetai foi le taliaina o le tautua a le Radio Samoa 15 Amoe Maota o lou laoa, so o se mea lava o lo o e maua mai le tatou polokalame. Agalelei atu le Atua mo outou. Faamagalo se faamatalaga le tautamalii i lenei afiafi fale fale o le Atua, magalo le tau auauna i lona toto. Fale i tatou le aso Faraile i le alofa ma le agalelei o le Atua sausiufanua seuseu faasoifua ia. Ua pai mai le malosi ma le mana. Ua ou iloa 1593.